Tere tulemast Kantar Emori turunduspraktikate podcasti Point. Minu nimi on Alar Pink, olen Tallinna Ülikooli BFM-i turunduslektor. Tänane külaline on Margit Kotkas, LHV turundusjuht. Tere! No nagu traditsioonis me räägime siin karjäärist, me räägime, mida me turundusest oleme õppinud, mida me mõtleme turundusest ja vaatame korraga tulevikku. Et pöördume kohe tagasi algusesse, et kus oli esimene kokkupuude tööga? No esimene kokkupuude tööga oli tegelikult ikkagi väga vara, sest ma väga suures osas kasvasin üles oma vanaema juures talus ja nagu teada siis, kuna minu vanus on juba selline, et siis tollel ajal, kui mina olin väike laps, siis ikkagi lapsed pidid väga palju kaasa aitama töö tegemisel, ehk et peenarde rohimine ja marja korjamine oli kindlasti nagu kõige esimene kokkupuude tööga. Aga sealt edasi tulid juba tollel ajal sellised töö- ja puhkelaagrid, ehk et neid kapsaid sai rohitud nagu kõvasti, aga võib-olla päris kõige esimene selline päris töökoht, kuigi see töö- ja puhkelaager oli ju ka tasustatud, et väikse taskuraha sealt ju ikkagi suvel sai koguda, aga päris selline ametlik võib-olla töö algus oli siis hotellis Olümpia. See oli 90ndate algus. See oli 90ndate algus, see oli siis Metsiku lääne periood Eestis ja oli selline väga põnev kogemus. No ütle mulle seda ka, et kõrgharidus sa läksid omandama kuhu ja mis erialale? Ma olen lõpetanud hotellimajanduse eriala. Ehk et ma läksin ka siis erialasele tööle. Tollel ajal oli selle nimi siis Tallinna Majandustehnikum, tänane Tallinna Majanduskõrgkool, kui ma ei eksi. Ja hotellimajanduse eriala oli sellel aastal esimest korda Eestis üldse sellisena, et kui mina keskkooli lõpetasin ja hakkasin mõtlema, et mida siis teha, et tipis võis küll majanduse erialal hiljem spetsialiseeruda, aga kuidagi see hotellimajanduse eriala 90ndate alguses tundus ikka nagu eriti põnev. Ja turism muidugi, piirid ju veel ei olnud lahti, ja seetõttu oli see ikkagi nagu väga põnev aga ma olen nagu tegelikult mul on väga hea meel, et ma seda eriala õppima läksin, sest ma ei tea, kuidas seda hotellimajandust tänapäeval õpetatakse, aga tollel ajal anti väga-väga laiapõhjaline haridus. Nagu väga laiapõhjaline. No sa olid Olümpias, mida sa tegid seal? Klassikaline klienditeenindaja? Jaa, klassikaline klienditeenindaja. Ma sain tööpakkumise oma diplomitöö kaitsmisel seal samas Tallinna Majanduskoolis ja selle tööle tuleku ettepaneku tegid mulle komisjonis istuvad Tarmo Sumberg ja Andres Liinat. Nii et väga prominentsed isikud tollel ajal ja Andres Liinat oligi tollel ajal siis kogu olümpiadirektor ja hotellidirektor oli siis Tarmo Sumberg. Nii et nemad olid siis ka minu esimesed ülemused ja tööle ma läksin siis tõesti vastuvõtuletti teenindajaks ja sealt siis algas see selline päris tööelu, nii et klienditeenindus on minu tööteekonna algus. Mis sa kaasa võtsid sealt leti tagalt? Kaasa võtad ikkagi eelkõige selle suhtlemisoskuse ja probleemide ja olukordade lahendamise, et see andis kindlasti väga palju erinevaid õppetunde, erinevates keeltes suhtlemine, eks ju, et ikkagi hotell Olümpia oli väga prominentne koht, et tollel ajal oli Tallinnas 2 väga prominentset hotelli, üks oli Palass ja teine oli Olümpia, Viru ka. Ma olin seal vist umbes paar aastat ja tegelikult oli see väga tore tööandja oli Olümpia tollel ajal ja tegelikult kõik need kolleegid, kellega ma seal koos töötasin, väga paljud jäid ka turismi ja hotellinduse alale tööle ja tegid ikkagi väga märkimisväärset karjääri. No sina liikusid edasi kuhugile mujale? Mina liikusin edasi kuhugi mujale, noored tehakse erinevaid pakkumisi ja tundusid väga põnevad ja ma isegi nagu pisut aega nagu jätkasin tegelikult turisminduses, aga see periood jäi päris lühikeseks ja see oli seotud Aegna saarega. Aga sealt edasi, et nüüd mul ongi seal natuke sassis, et ma siis vist sattusin, kui ma ei eksi, Avise autorenti. Ka seal tegin teenindaja tööd ja sealt edasi tuli selline huvitav ettevõte nagu Play TV Eesti. Ehk et rootslased tulid Eestisse tegema bingolotot telesaatena ja nendel oli vaja siis back office'i juhti ja siis ma sellele kohale kandideerisin ja sain ja see oli siis minu esimene kokkupuude telega.
ja sest et päeval müüsime pileteid ja tegime kontoritööd ja siis, kui ma ei eksi, siis laupäeva õhtuti oli otseülekanne TV3 stuudiost ja seal sai siis assisteeritud siis ka seda saadet. Nii et see oli ka selline väga põnev kogemus ja see kogemus oli just ka jälle sellest teeninduse kontekstist väga põnev, sest meie see piletimüügi kontor oli Tallinna kesklinnas. Neid pileteid müüdi ka mingisugustes a la ärkioskites või mingisugustes putkades, aga niisugune see peakontor oli meil kesklinnas. Ja need inimesed, kes neid lotopileteid ostsid, olid ikka väga nagu seinast sein, et see oli nagu ikkagi selline antropoloogiline uurimus, mis seal sai nagu läbi viidud ja sealt mul on võib-olla, mis ma olen kaasa võtnud, on just selline empaatiavõime inimeste suhtes, sest et ilmselgelt tollel ajal, see oli siis millalgi 90ndate lõpp, inimesed mängisid väga palju lotot, aga mängisid just sellised inimesed, kelle võib-olla selline igapäevaelu toimetulek oli nagu pisut raske, kuna see, sa võid ise umbes ette kujutada, et kuna see peakontor asus Tartu maanteel keskturu lähedal, siis need inimesed, kes seal käisid, olid ikkagi väga seinast seina, aga ma nagu väga sooja tundega seda kogemust meenutan, sest need inimesed kõik vaatamata, milline oli nende elu hetkeseis, olid nagu väga sellised toredad ja ise empaatilised ja ma vist ei ole klientidelt mitte kunagi rohkem ei enne ega pärast saanud nii palju kingitusi, kui ma sain tollel ajal seal töötades. Et see oli kohe selle inimestele sisse kodeeritud, et tuleb midagi tuua ja olla tänulik. Nad olid nagu toredad, et kes tuli seal hommikusest vahetusest kuskilt Tallinna vanalinna kohviku pagaritöökojast oli pagar ja tõi värskeid saiakesi ja kes tuli sealt turult ja näed, ma siin ostsin õunu ja jätan sulle ka ühe ja nad käisid ikkagi väga palju seal tookord ka suhtlemas, nii et taaskord see selline suhtlemisoskuse treening oli seal ikkagi väga hea. Ja edasi juhtus see, et kuna see näpp oli seal teles ikkagi sees, siis ma läksin tööle sellisesse ettevõttesse nagu filmimees. Ja minust sai teleprodutsent. Kas nad seal panid sind tähele või sina panid siis seal tähele? Et on tegelikult jah, seal panid mind nagu tähele ja kuna filmimees tootis sellist väga kuulsat saadet nagu Kaunis kaunimaks ja kuna selle produtsent, ma ei mäletagi, see produtsent oli Ülari Kirsipuu ja Ülari tegelikult pöördus mu poole, kui ma nüüd nagu õigesti mäletan, aga ta oli ka saanud soovituse ja siis ma läksin filmimeesse ja olin 7 aastat teleprodutsent. Ja tegidki neid, mis saateid? Kaunis kaunimaks? Kaunis kaunimaks ja algus oli siis me tegime selle toidusaate sinna juurde või kokasaate sinna juurde. Selle nimi alguses oli Kaunimaks köögis, aga pärast siis ilmselt juba võib-olla tuntum nimi oli Lihtne gurmee. No meil tuleb varsti ka saatesse Kaupo Karelson rääkima produtseerimisest ja saadete produtseerimisest või Pihel tuleb rääkima veel televisioonist, et me katame ka neid, aga mida sina ütled, et mis oleks hea produtsendi selline nagu isikuomadus ja mis oskused sellega peaksid olema, et sa saad hakkama selle, ma kujutan ette tohutu organiseerimisvõime ja tohutu suhtlemine. Organiseerimisvõime ja ikka selline rööprähklemine, et sa pead ikkagi nagu kõike ja kõiki kuidagi nagu hoomama ja tollel ajal ju ikkagi see raha leidmine oli nagu, ilmselt on siiamaani, eks ju, et just erakanalitel. Et ikkagi, sest et see filmimehe selline ärimudel oli ju see, et mõeldi saade välja ja mindi seda siis kanalitele pakkuma, aga kanalit neid saateid kinni ei maksnud, seal võib-olla mingisugune väike nagu summa oli, aga see kindlasti ei katnud nagu tootmiskulusid ära. Ja siis tuli iga minut saatest välja müüa, nii et nii see elu käis, et tegelikult oli väga palju sellist müügitööd, et see oli siis nagu see õppetund mulle või mitte isegi õppetund, vaid nagu kogemus, et kui ma olin nagu tulnud pigem nagu klienditeenindusest, et siis ma sattusin tegelikult sellisesse müügimaailma, et kuidas siis nagu müüa. Ja seda ma tegin ju päris pikki aastaid ja sealt ma võib-olla õppisin selle, et kui kõik arvavad, et müügi puhul on hästi oluline nagu rääkimine, siis mina õppisin ära selle, et see on hoopis kuulamine. Et saada aru, mis see driver on, miks üldse inimene või ettevõte peaks kuhugi tulema. Sest et sealt ma õppisin ikkagi selle ära, et koera toitu pole mõtet müüa inimesele, kellel pole koera.
kui ta just ei võta koera selle tõttu. No kui ta selle tõttu ei võta just siis koera. No filmimehe karjäär sai läbi, kas sa siis suutusidki juba reklaamimaailma edasi? Niivõrd kuivõrd, jah, siis ma läksin ajakirjade kirjastusse. Aga see reklaamimaailm oli ju seal filmimehes ka, sellepärast et kõik see ju tegelikult, mida ma müüsin, neid saateminuteid olidki ju nendele ostjatele ju reklaamiks. Aga siis tuli ajakirjade kirjastus, see oli selline ka suhteliselt nagu lühikene etapp, aga sealt ma sain siis sellise pisut võib-olla sellise ajakirjandusliku kogemuse, et ma olin kuukirjade müügiosakonna juht, vist oli äkki see ametinimetus, ma võin eksida, et Egle Haidak, kui sa kuuled, siis sa võid mind parandada. Ehk et seal olid ju kuukirjad ja siis olid nädalakirjad ja oli terve, Egle Haidak oli tookord selle terve osakonna juht, aga mul olid siis nagu kuukirjad. Ja tegelikult oli ikkagi, sealt ma sain siis jah sellise kogemuse, et kuidas siis ajakirja tehakse ja milline töö see on ja kuidas sinna reklaami müüa ja see oli tegelikult väga põnev ja sealt edasi tuli, ma jätkasin tegelikult ka ajakirjaga, see oli küll ainult üks ajakiri, see oli ajakiri Köök ja sealt ma sain sellise põneva kogemuse, et kuidas siis, või võib-olla ma sain, kuna ma olin sellest Lihtne gurmee saatest ja tänu Imre Kosele saanud sellise toidupisiku ka ikkagi, et siis ajakirjas Köök oli võimalik nagu neid teadmisi rakendada ja sealt ma sain kindlasti kogemuse just toidu pildistamise osas, et seal sai nagu väga palju toite pildistatud erinevate fotograafidega, toidustilistika, ma isegi tegin mõnda aega nagu freelancerina toidustilistikat siin Selveril olen teinud ja nii edasi, nii et see oli selline huvitav aga tegelesid ka rohkem müügi ja klientidega või ei, nagu pigem isegi müügi ja klientidega tegelesin ja siis sisulise poole pealt siis võib-olla just nagu väga paljuski olin ka seotud just nagu selle fotomaterjaliga, mis ajakirjas siis ilmus. Ma lihtsalt mõtlen, et see on juba nagu kaudselt või päris otseselt seotud ka nagu tootearendusega, sest ega seal käib üks tootearendus kogu aeg ka filmimehes, nagu sa tegelikult ütled, on ju, et kuidas seda saadet teha selliselt, et on rohkem kuulajaid, vaatajaid ja oleks ka nagu reklaamipakkujad õnnelikumad. No just, et toimetaja töö oli ka ju väga oluline, eks ju, kes selle saate lõpuks nagu kokku pani ja ütleme, teles on oluline ka pildi kvaliteet ja kuidas sa midagi nagu üles filmid, aga jah, et see tootearendus selles mõttes küll, et seesama kas või see Lihtne gurmee saate eelkäija Kaunimaks köögis oli ju juba tegelikult sellest kaunimaks saatest edasiarendus, eks ju, et miks me ainult šampoonidest ja näokreemidest räägime, kui me võiksime ju naistele rääkida ka toiduvalmistamisest, nii et jah. Nii ja köögiperiood oli läbi, mis siis edasi? Köögiperiood oli läbi ja siis tuli mulle pakkumine, siis ma sukeldusin täiesti reklaamimaailma ja siis tuli pakkumine agentuuri Division, kus ma olin päris pikalt 6 aastat ja seal projektijuht ja seal tuli juba kuhjaga veel igasuguseid kogemusi lisaks, aga kõik eelnevad kogemused olid seal kindlasti nagu kasuks. Aga kas see pakkumine Divisioni tuli tänu sellele, et sa olid juba aktiivne olnud nendes teistes meediates ja tekkis mingisugune sidus ja olid mingid koostööd? Nagu Eestis ikka, et keegi tunneb kedagi ja kuskil saad kellegagi kokku ja keegi otsib alati kedagi ja siis juhuste kokku langemisel alati see siis lõpuks nagu juhtub, et no Division on olnud tegelikult klassikaliselt selline nagu A-kategooria agentuur, kõik nad teavad, on ju, ja tegelikult ka hästi hea käekirjaga agentuur, et kuidas seal sees töötada oli? Seal sees oli väga lahe töötada, sest reklaamiagentuurides ikka töötavad ju ägedad inimesed, et kindlasti on raske, et ma tean, ma olen kunagi lugenud ühte statistikat, et 7 kõige stressirohkemat tööd maailmas ja üks nendest on siis loovagentuuri projektijuht, sest sa oled ju kogu aeg oma loovtiimi ja kliendi vahel. Kord pead ühte rahustama ja kord pead teist rahustama ja leidma kogu aeg selle kesktee, et kõik õnnelikud oleksid, et ma ei tea, loovjuhil ei kukuks nagu pall maha, sellepärast et ta peab mingit ülinõmeda
nõmedat asja tegema, on ju, või et sa pead kliendile suutma ära tõestada, et see idee on praegu kõige parem, on ju, ja noh, olema see psühholoog ja vajadusel nagu õlg, millele toetuda ja kõik, et noh, töö sisuliselt, kui nagu töö sisust rääkida, siis see kindlasti on nagu raske töö, aga see on väga-väga häid kogemusi andev töö, et noh, kui ma täna turundusmaailmas ringi vaatan, siis noh, projektijuhid, kes on siis olnud selle kadalipu nagu läbi teinud, siis loovagentuuride projektijuhid on kõik väga tugevad turundajad, sest nad on näinud nii kliendi kui nagu loovat poolt. Noh, tegelikult sulle oli see valmitus või no ettevalmistus ju hea, see kliendi teenindaja on üldse olla nagu valdkonnas varem on ju näha väga palju erinevaid inimesi, neid samu emotsioone, siis see sama produtseerimise pool, see ajakirjade poole pealt, et sa olid nagu ütleme, et noh, täiesti valmis inimene sellesse valdkonda tulema. Ja nagu sa ise ütled, et tõesti on kõige raske, mina ka neid, noh, võiks öelda, et kõik agentuuri nagu tööd on rasked, aga tõesti projektijuhilt sa oledki seal vahel, on ju, sa pead rahustama seda kreatiivset poolt, eks ole, kes tuleb oma hullude ideedega ja siis kuidagi see klient ei osta seda ära ja oledki see psühholoog seal vahel, on ju. Aga nagu sa ise ütled ka, et üks hästi suur selline hea pool on selles, et sa näed hästi palju valdkondi korraga, on ju, noh, et sul ei ole kunagi igav, et sa nagu ei tegele ainult ühe asjaga, on ju, et sa õpid hästi palju, hästi kiiresti, on ju. Noh, sul ongi, eks ju, tootmisettevõtted, teenindusettevõtted, et noh, igaüks teeb mingit oma asja ja sa näed ikkagi, noh, kui sul on kliendiga pikaaegne suhe, siis sa näed ju neid asju ikkagi päris lähedalt, et ja noh, mul olidki seal kliendid, noh, tollel ajal veel Empt on ju, Fatser, Amserv, noh, et neid oli, noh, ikkagi suured kliendid ja väärikad ettevõtted Eestis aga kõik, igaüks tegeleb erineva asjaga. Et selles mõttes jah, see agentuuris, noh, ega üks asi on see projektijuhi töö, aga noh, kui sa mõtled ka loovate peale, et no ühel päeval pead nagu saiale kopid kirjutama ja järgmisel päeval nagu autole, on ju, et noh, et tegelikult sa pead suutma ennast nagu nii-öelda ümber lülitada ühelt teemalt teisele ikkagi väga kiiresti ja mitte tegema ju seda siis ka pealiskaudselt, vaid ikkagi nagu süvenenult ja põhjalikult. No me oleme näinud, väga paljud turundajad on käinud ühel või teisel pool, on ju, et nad on kas alustanud kliendi poolt, on käinud agentuuri poolt, on jälle läinud sinna, või tegelikult jälle võib-olla see Eesti väiksus, on ju, aga et see on nagu kuidagi paratamatus, et selles valdkonnas siis käiakse edasi-tagasi. No kui sa nüüd agentuurist ära läksid, eks ole, läksid kliendi poole. Ja, just. Et see on niisugune nagu suur samm, selles mõttes ühel pool sa oled nagu ikkagi teenindav funktsioon, on ju, ja sa pead nagu arvestama sellega, mida see klient ütleb ja tunneb, on ju, ja teisel puhul sa juba, jah, sul on ka omad juhid, eks ole, kellega sa pead arvestama, kas sina oled siis see, kes mõnes mõttes seda takti nagu dirigeerib, et kuidas see otsus üldse tuli, kas sa mõtlesid, et noh, nüüd on juba aeg kuhugile minna, jälle keegi nagu pöördus, et kuule, mis sa siin istud, et tule parem tegema seda suuremat asja sinna. See tegelikult oli väga selline suur juhus, et ma olin tegelikult divisionist ära minemas, see otsus oli tehtud ja siis tuli pakkumine LHV-sse. Ma isegi, see oli selline huvitav olukord, sest see tolleaegselt personalijuhilt tuli see sõnum mulle, et nad soovivad minuga ühendust võtta ühel sellisel nagu laupäevasel päeval, mingi novembrikuus. Ja ma olin nagu mingi esimene asi oli see, et LHV ei saa ju divisioni kliendiks tulla, sest et meil on Swedbank ees, on ju. Aga siis ma nagu kuidagi lugesin selle sõnumi veel kord nagu läbi ja siis ma sain aru, et okei, nad on huvitatud nagu minust, on ju. Ja siis ma võtsin kohe ühendust ja noh, sealt edasi on kõik ajalugu, sest et siis käis, noh, kogu värbamine käis mingi vist nädalaga hästi kiiresti. Ja noh, siis noh, ma ikka väristasin seda põlve, sest ma ei olnud ju tegelikult otseselt turundaja mitte kunagi olnud, et ma ikkagi projektijuhte agentuuris päris turundajateks ei nimetaks, sest seal on nagu ikkagi väga palju kõike muud, aga ja noh, veel seda enam, et kui sa lähed turundusjuhiks ikkagi pangale, noh, see oli ikka mingi nagu, noh, ma olen ikka öelnud, et kui ma oleks, noh, tollel ajal ilmusid ju töökuulutused peamiselt Ekspressis nagu sellistel soliidsetel ettevõtetel, et kui ma oleks sellist kuulutust näinud Ekspressis, siis mul oleks kindlasti väga suur huvi tekkinud, aga ma ilmselt ei oleks vist ise tollel ajal julgenud nagu kandideerida. Ehk sa mõtledki seda, et ei olnud nagu sellist tiitlit sul olnud nagu turundusjuht, sul ei olnud ka nagu sellist eriala haridust, et sa justkui nagu saad selle peale minna. Aga vaata, see on jälle nagu huvitav, et kui me oleme jällegi palju neid diskussioone siin pidanud või vestlusi nende erinevate inimestega, et ma tahangi nagu näidata, et
tegelikult karjäärid on meil nii erinevad ja ei ole selline, on meil ka klassikaliselt, eks ole, lähed Tehnikaülikooli, Tartu Ülikooli, õpid majandust ja siis turundust ja lähed turundusspetsialistiks ja niimoodi kasvad, on ju. Aga meil on tulnud nagu väga erinevatest kohtadest, on ju. Et mis on tegelikult nagu, minu meelest on see küsimus, et kas on sellel hetkel, vahet ei ole, kas sa ise nagu hakkad kuhugile minema ja kandideerima või keegi pöördub, see otsuse moment, et kas sa siis ütlesid jah või ei öelnud, et see viib tavaliselt edasi, eks ole, noh. Ja noh, sa tegid selle otsuse ja ütlesid jah, on ju, no. Mis siis oli esimene tööpäev, sa olid keskkonnas, hoopis teine keskkond, no seal ei olnud nagu agentuuri keskkond, eks ole. No hoopis teine keskkond, aga mis ma võib-olla su eelneva jutu jätkuks lihtsalt kommentaarina, et see on ka see, mis nagu üldse nagu turundusmaailma või noh, üldse väga paljusid inimesi edasi viib, on ikkagi see uudishimu, on ju. Ja see jah tuleb ikkagi lõpuks ka väga paljuski selle uudishimu pealt, et sa lähed ennast ka, eks ju, proovile panema ja väljakutseid vastu võtma, aga sul peab olema see loogiline nagu uudishimu või selline nagu terve uudishimu, et see viib edasi. Aga esimene päev LHV-s, no lähed kohale ja siis saad aru, et sa oled ettevõttes, mille nagu toimimismehhanismist sa ei tea absoluutselt mitte midagi, nagu mitte midagi. Ja noh, sa oled olnud panga klient, on ju, noh, tollel ajal LHV-l oli juba lansseeritud ikkagi jaepangandus, sest et mis oli tehtud vist mingisugune paar aastat varem, ehk et kuni sinnamaani alates 2009. kuni 2013. aastani nad ju tegelikult väljastasid ainult ettevõtete laene. Aga see jaepangandus oli lansseeritud, erakliendid tulid, said kaardi ja nii edasi ja noh, nii palju oli pangandusega kokkupuudet, et ise oled nagu panga klient olnud ja kaarti kasutanud ja makseid teinud, aga see oli ka kõik. Ehk et noh, mingisugune esimesed paar kuud ikkagi kõikidel koosolekutel ma ütlesin korduvalt koosoleku kestel, et stopp, ma ei saa aru sellest lausest, mis praegu öeldi, mida see tähendab. Sest ma otsustasin, et ma ei hakka tegema nägu, et ma tean, sest ma tegelikult ei tea ja sellest võib tulla nagu päris suur katastroof lõpuks, kui ma lihtsalt teen näo, et ma saan aru ja tegelikult ei saa mitte millestki aru. Ja siis ma otsustasin, et ma lihtsalt küsin asju, millest ma aru ei saa, küsin igasuguste akronüümide kohta, sest noh, inimesed räägivad oma nii-öelda sisemises keeles, on ju. Ja tegelikult see 2-3 kuud sellist nagu kolleegide käest asjade küsimist, mitte ainult kohvinurgas, vaid ka keset koosolekut oli ikkagi nagu väga edasiviiv, sellepärast et noh, siis sa hakkad ikkagi väga kiiresti aru saama, mis siis nagu tegelikult toimub. Kas siin on üks hea õppekoht, eks ole, et üks puha, mis valdkonna, mis rolli me tuleme, et kui me ikka aru ei saa, siis oleks hea nagu küsida, mitte teha nägu, et ma sain kõigest aru, et teine pool jääb ootama, et no jah, aga mis siis nüüd edasi, et no just, et noh, tegelikult mina olen alati julgustan nagu inimesi küsima küsimusi, sest et noh, siin on see selline eesti keeles kõlab veidralt see lause, aga selles on tõde sees, ehk et kui tuleb uus inimene tööle ja ma räägin talle kõik asjad ära enda meelest, aga tegelikult ma ei tea, mida ta ei tea ja ta peab küsima, ja mina olen alati valmis andma vastuseid, et ma alati nagu julgustan kõiki küsima küsimusi. Kui sind värvati, siis oli ju mingi ülesanne, mingi eesmärk sulle anti, et miks nad sind tahtsid sinna koha peale saada? Jaa, sest et sellel hetkel ikkagi küpses IPO plaan. Ja noh, sellel hetkel oli veel teadmata, et millal siis börsile minnakse, aga need rattad olid veerema lükatud ja mida siis oli vaja siis tegelikult seda, et börsile minekuks oleks ikkagi tegemist tuntud brändiga. Et see oli nagu see ülesanne ja mina ei teadnud, kas selle ülesande tegemiseks on mul aasta, 2, 3 või 10, et siis käisid üles käärida ja tegutsema hakata. Ütle mulle seda, kas ennem sind oli juba see reklaamikeel, kommunikatsioonikeel LHV-l välja töötatud või see oli sinu käe all? See, mida me tegelikult nagu täna näeme, see, mis on kogu aeg nagu olnud. See konkreetne, mida me täna näeme, on ikkagi juba minu käe all, et see sündis aastal 2016, just vahetult enne börsile minekut. Et sinnamaani oli olemas logo, olid meie need kurikuulsad kihvad, see on meil majasisene väljend nendele kolmnurkadele, mida te reklaamide taustal näete või reklaamide osana isegi näete, aga tollel ajal joonistas meile illustratsioone hoopis Anu Samarüütel. Moekunstnik hoopis? Moekunstnik jah, kes ühtlasi on ka siis moeillustraator.
ja Anu elas Londonis ja joonistas meile pilte ja siis me neid pilte seal kasutasime erinevates kohtades, aga noh, siis selguski, et noh, et see ei ole jätkusuutlik ja meil on ikkagi igapäevaselt väga palju rohkem vaja ennast paremini visuaalselt väljendada ja siis juhtus selline lugu, et Tõnu Sikk, kes oli LHV logo välja töötanud. Divisionist siis? Ja hakkas divisionist ära tulema ja ma võtsin kohe Tõnul varrukast kinni ja ütlesin, kuule, mul oleks sind siia LHV-sse väga vaja. Sa tahad öelda, et see on siis in-house'is välja töötatud asi? See on in-house'is välja töötatud asi, jah. No selles mõttes, miks ma sellele juhin tähelepanu, et see on üks, mitte nagu, et kõik, ütleme, et paljudel ka on, aga see ei ole nii valdav, eks ole, et reklaamikeel ise on hästi nagu identifitseeritav, kellele see kuulub, et vahel me läheme nagu värvipõhiselt, kuigi nagu praegu Swedbank teeb oma ranži ja siis ma kogu aeg mõtlen seda, mis ütles Rain Pikandi, värv ei ole mingisugune eristumise alus, et selle peale ei saa kunagi midagi teha. No, võiks öelda teistpidi ka, aga ja siis ma mõtlesin, et vaata, et LHV on suutnud luua endale sellise vormi, mis vaatad peale, sa tunned ära ilma LHV-ta selle, et see on nüüd selle panga, et mis see nagu alus oli seal, kuidas see nagu sündis? No see sündiski, kui ma nüüd õigesti mäletan, et see sündiski ikkagi selliselt, et kuna LHV logo on hästi selline hea logo, et ta on silmapaistev, ükskõik kui suurelt või väikselt teda ka ei kasuta. Millegipärast ma olen vist ainuke turundusjuht Eestis, kes alati ütleb, et palun tehke meie logo väiksemaks, et millegipärast armastatakse seda väga suurelt kasutada, et alati suuremalt kui kõiki teisi logosid mingil põhjusel. No seal on 3 tähte. 3 tähte jah, et aga noh, ta on selline plokk logo ja siis meil oligi meie üks, eks ju, brändi tunnuseid ongi või põhilisi tunnuseid ongi logo ja teine LHV selline visuaalse keele tunnus ongi siis need samad kihvad, eks ju, et need kolmnurksed asjad või ma ei teagi, kuidas neid nagu siis nimetada. Aga kihvad sellepärast, et kunagi, kui Tõnu seda logo välja töötas, siis tema nii-öelda töö pealkiri oli kihvad. Et need kihvad tulenevad ka sealt logost. Ja siis ikkagi kuidagi see illustratsioon kuidagi nagu kõnetas ja siis me Tõnuga mõtlesime, et selle illustratsiooniga võiks nagu jätkata, aga et nüüd tuleks sellele illustratsioonile ka mingisugune keel leida, mingisugune selline, mis ei oleks nagu, mis ei oleks liiga multifilm, vaid pigem selline plakatlik ja siis Tõnu töötas selle välja ja see toimib ikkagi tänase päevani. No ma mõtlesin, et kõrvalt vaatan, et kui see tuli, et ma mõtlesin, et kas see oli kaval viis, et muidu sa pead alati ostma mingit näitlejate pilte või modellide pilte tegema neid, et see on nagu lihtsam, eks ole. Kas see oli üks eristumise nagu mõte? No seal oli jah mitu mõtet, et eks me vaatasime, mida konkurendid teevad ja kuidas nad asjale lähenevad ja kuna see illustratsioon meil justkui nagu oli olnud ja see juba näitas, et ka need Anu joonistused tegelikult ju olid juba eristuvad turul ja siis me mõtlesime, et see illustratsioon on võib-olla ikkagi nagu hea mõte, millega jätkata, et just nimelt, et nagu sa ütled, et kui sa lähed nagu fotopõhisele lähenemisele, et siis sa pead ise kogu aeg pildistama ja see tegelikult on nagu ka väga ajakulukas, et modellid, eks ju, nende leidmine, castingud, lokatsioonide leidmine, fotograafid, kõik see krempel, eks ju, et siis me tegelikult, kuna me tahtsime ikkagi olla, kuna me tegime ju aastaid kõik LHV in-house, meil oli ikkagi, me töötasime sellise agentuuri põhimõttel, et siis me nägime ka seda, et me pidime ikkagi vaatama, et mis on siis meie enda nagu sisemine jõudlus ja siis me saime ikkagi aru, et see sisemine jõudlus ei ole selline, et keegi kogu aeg tegeleb kaastimise ja pildistamise ja lokatsioonide otsimise ja kõige muuga, ja pole ka võib-olla sellist nagu know-how'd, aga meil on olemas inimene, kes oskab illustratsioone teha, et jumala eest siis kasutame ära selle ressursi ja siis selliselt see sündis. No kui sa positsioneerimise peale mõtlesid, et on palju, tegelikult ikkagi nagu suht palju pankasid on ju, kuigi siin ajakirjanduses öeldakse, et meil on liiga vähe pankasid, aga ikkagi sinu mõistes konkurente ikkagi on ju, et üks on see vormiline külg on ju, teine on nagu sisuline kommunikatsioon, et kuidas sa hakkad tegema, kuidas sa sellele nagu otsa vaatasid, et mida sa siis peaks tegema, et see oleks teistsugusem?
noh, kõigepealt sa pead, eks ju, selle brändi kuidagi defineerima enda jaoks ja siis vaatama seda sihtgruppi, kellele sa seda teed ja mis see brändi lugu siis seal taga tegelikult lõpuks on, et mis see lugu on, mida me läheme siis jutustama, et noh, tollel hetkel ikkagi kliente oli ju vähe ikkagi võrreldes nagu tänase päevaga on ju ja kuidagi nagu noh, mina kuidagi otsisin sellist nagu inimeste lähedust, et need võiksid olla nagu inimestele noh, arusaadav ja lähedane ja mingit emotsioone tekitama, et noh, mina ütlen alati, et bränd peab tekitama sinus mingi emotsiooni, isegi kui see on nagu negatiivne, siis on ta ikkagi mingi tunde sinus tekitanud, et bränd peab tekitama tunnet ja siis seda tunnet me nagu otsima läksimegi ja noh, need esimesed illustratsioonid ju kõik olidki väga inimestekesksed. Me peamiselt kasutasime nii-öelda naisterahva arheotüüpi, sest et noh, naisi on lihtsalt nii palju lihtsam paraku joonistada, sest nendel on kuidagi nagu seda, naistel on nagu vormi. Väga lihtne nagu mingi soenguga juba, eks ju mingisugune teine emotsioon tekitada või värvid huule ära on juba teine emotsioon, et seal hakkasid nagu mingid väga väiksed detailid lõpuks nagu mängima, aga oluline oli jah see, et seda brändi võimalikult palju lähendada ikkagi inimestele, sest noh, sellel hetkel oli ikkagi teada, et börsile minekuga noh, me peame ikkagi meeldima võimalikult paljudele inimestele, sest et me tahame kaasata võimalikult palju raha Eesti inimestelt, nii et siis pidi see bränd ikkagi kuidagi nagu kõnetama võimalikult laia sihtgruppi. No ma mõtlen seda, et kui sa logost rääkisid, et on selline tegelikult suht maskuliinne plokk tähtedega, et siis võib-olla see naiselik muu pildiline illustratsioon nagu tasakaalustab seda ka. Kas Tommy Cash, kes on praegu väga populaarne, on ju, et kas oli sinu ajal või oli ennem sind? Ei minu ajal, et see on ju Noortepanga lansseerimiskampaania 2018. Et see oli, ma ütlen, et kui ma tagantjärgi nagu mõtlen, et kui on räägitud sellest Banco Unione ajast, eks ole, kus Gender tegi neid hullumeelseid reklaame, on ju, et see oli üks nagu ebatraditsionaalseid lähenemisi tegelikult panganduses, et kuidas te sinna jõudsite? Tead, sinna me jõudsime ausalt öeldes nagu päris juhuslikult, et noh, mis ei olnud juhuslik oli see, et me teadsime, et meil on vaja teha noortele mingisugune eraldi nagu asi. Me veel siis ei teadnud, mis asi see täpselt on, aga siis sellest ikkagi koorus välja, et me peaksime tegema sellise noortele nagu eraldi alambrändi, aga mis ei oleks nagu emabrändist väga kaugel. Ja et me tahame ikkagi väga selgelt hakata kõnetama noori ja siis me jõudsime ikkagi selleni, et meil on vaja nagu mingit väga selget nagu teenuste paketti nendele noortele, et neid kõnetada ja noh, siis oli vaja see Noortepank, me siis jõudsime selle nimeni, et selle me paneme nimeks Noortepank ja et seda on vaja lansseerida. Ja siis meil oli üks selline ühe agentuuriga, sest ma tundsin, et me võib-olla ise omakeskis seda nüüd siit ikkagi nagu välja ei mõtle, aga siis meil oli ühe agentuuriga sellise formaadi tegime, et istume kõik ühte tuppa kinni ja ennem välja ei lähe, kui nagu see idee on olemas, aga teeme nagu ühise sellise loovkoosoleku. Ja kuidagi me jõudsime nagu selleni, et seda kampaanial peaks olema nagu keegi nägu, keegi inimene. Ja noh, meil oli see tahvel seal kirjutatud mingisugune, ma ei tea, mingi 4-50 nime oli sinna kirjutatud ja maha tõmmatud ja juurde kirjutatud ja meil tegelikult lõppes see loovkoosolek selliselt ära, et meil ei olnud seda persooni. Ja me juba tõusime seal kõik püsti ja panime oma asju ära ja siis üks minu kolleeg järsku, noh, see Tommy Cashi nimi oli ka seal tahvlil kirjas ja ta ütles lihtsalt ühe lause, Tommy Cash on pangas. Ja ma tõstsin reaalselt näpu püsti, ütlesin, oot, selles lauses ju on midagi. Ja et see on nagu kahemõtteline lause ju, et ühtepidi nagu Tommy kui isik on pangas ja teisipidi tema raha on pangas. Ja sellest saigi siis kampaania selline põhisõnum ja noh, siis tuli see osa, et kuidas me siis Tommy nüüd ära räägime, aga Tommy oli kohe nõus ja kuna me andsime Tommyle vabad käed ka siis nagu loovidee osas, et kui meil on sõnum olemas, et siis Tommy ja tema tiimi abiga me siis selle kampaania valmis tegime. No seal on nüüd mitu aspekti, kui ma nagu turundusjuhi positsioonist vaatan. Üks on see, et sa proovid nagu põhibrändi osas nagu ikkagi sükust tõsiselt võetavalt usaldusväärset brändi luua ja kõrval muidugi noori pead kõnetama nende keeles on ju, aga need kaks ju omavahel ju ikkagi käivad läbi, et
kuidas sa sellele otsa vaatasid, et mis sealt võib tulla ja kuidas see siis mõjub omakorda? Jaa, aga kuna LHV DNA-sse on alati mingi teatud selline mässumeelsus sisse kirjutatud, et kas rohkemal või suuremal määral, et siis mina ei näinud seal nagu selles mõttes küll mitte mingit probleemi. Ja loomulikult, kui meil oli suur päisebänner veebi avalehel, siis mõned kliendid ikkagi helistasid ja ütlesid, et miks ma peaksin seda aluspükstes meesterahvast nagu vaatama. Ja siis mul on sellele alati väga lihtne vastus, et siin on nagu terve mõistus, mis ütleb esiteks, et võib-olla sa liigud edasi internetipanka sellelt avalehelt ja ei pea seda aluspükstes meest seal vaatama. Või siis, et sa ei ole sihtgrupp ja sa ei peagi sellest aru saama. No, räägime korra sisekommunikatsioonist, et LHV on Bigpanga kõrval nagu ainumais pank, kus on nähtav omanik tegelikult täna ja ka varem, eks ole, väga ütleme sõnakas ja räägib oma mõtteid ja nii edasi. Et kuidas te müüsite üldse sellist nagu lähenemist organisatsiooni sees ja eriti ka kuidas, kas omanik üldse vaatas peale, sest see on tema lapsuke mõnes mõttes, et kuidas asju teha, eks ole, et kommunikatsioon paratamatult on, et mingi moment nad nagu, võib-olla on see nende jaoks ei ole nii lähedane asi, aga kui on sellised suured asjad, mis võivad nagu tähelepanu tekitada, et kuidas, kui palju ta kaasas oli, kui palju näiteks ta vaatas peale või lasi täiesti tehke, mis tahate ja siiamaani nii või? Tehke, mis tahate. Ei tulnud korraga tagasi, et kuule, mis Tommy Cash või ütles, et good, Tommy Cash. Ja. Noh, ma pean võib-olla natuke täpsustama, et omanik nagu turundus väga palju ei sekku, et pigem on see olnud panga juhatuse esimehe pärusmaa, aga noh, selles mõttes on LHV turunduses erakordselt tore töötada, et sa ei pea väga palju oma ideid müüma. Ehk et see on see usalduse küsimus ja võt see on nüüd küll omaniku sõnad, ehk et Rain Lõhmuse sõnad, et tööle tuleb võtta inimesed, kes on oma alal kompetentsed ja noh, igaüks teeb seda tööd, milleks ta palgatud on. Ja see tõttu antakse sulle ka usaldus, sulle antakse see vastutus, otsustusõigus ja kõik muu, mis sellega kaasas käib. Et tollel ajal oli pangajuhatuse esimees Erki Kilu, kelles on ka täpselt piisav annus sellist mässumeelsust, ja see ei ole nagu LHV tippjuhtkonnas nagu kuhugi kadunud, nii et kogu aeg tegelikult otsitakse neid viise, kuidas ikkagi natukene ka kas turgu raputada, kas siis mõne teenusega või siis mõne reklaamiga, et ei ole nagu vahet, et loomulikult, et mida suuremaks see panga klientuur või noh üldse LHV, me räägime täna ikkagi grupist, eks ju, et grupi klientuur kasvab, et noh, seda rohkematele inimestele sa pead nagu meeldima ja võib-olla seda niisugust nagu mainstreami tuleb nagu rohkem sisse, aga me jätkuvalt ikkagi kuskil mingites kohtades otsime neid võimalusi, kuidas veidi nagu seal serva peal kõndida ja ikkagi mingeid nagu teistsuguseid emotsioone tekitada, sest noh, üldiselt ju inimeste peades on pangad hästi konservatiivsed või noh, finantsasutused on hästi konservatiivsed ja hall ülikond aga meil LHV-s on ikkagi sellist teatud mässumeelsust nagu kogu aeg olnud ja noh, võib-olla seda tänapäeval on nagu vähemaks jäänud seoses nagu selle suurusega, aga mina ütleks, et see ei ole veel kuhugi kadunud. Nii et, eks sa ütled, et kui mõned kliendidki olidki nagu mures või pahased, eks ole, et siis nagu organisatsiooni sees sa ei tundnud sellist. Ei, absoluutselt mitte. No, kaua sa olid selle positsiooni peal, kui see konkreetne asi juba tuli, Noortepanga asi? Et kaua ma olin olnud? Jah. 5 aastat. Ja noh, see on juba piisav aeg. Ma lihtsalt mõtlen, et kui oleksid nagu esimest aastat, kas sa siis oleks selle sammu astunud? Ma ei tea, tagantjärgi ei oska öelda, aga ma ei usu väga. Ei, esimesel aastal kindlasti ei oleks, sellepärast, et esimene sul ikkagi, kui sa lähed täiesti uude valdkonda tööle, just nagu, ma mõtlen just nagu selles pangandusse, eks ju, et sa ei tea, kuidas nagu see organisatsioon toimib ja mis see lugu siin täpselt on ja kuidas kõiki asju tehakse, et siis sa tegelikult õpid umbes aasta aega seda tundma, ennem kui sa nagu hakkad tegelikult päris asju tegema, et sinnamaani sa lihtsalt nagu vaatad, et enam-vähem nagu saaks asjad tehtud, on ju, aga alles sealt edasi lähevad sul nii-öelda need tšakrad lahti, eks ju, ja siis sa saad nagu aru ja sa tunned ennast kindlalt ja 2 jalaga maa peal ja võtad vastu nagu
nagu ka otsuseid, mis võib-olla mõne inimese paneb nagu kulme kergitama, aga kui sa suudad selle nagu ära põhjendada, et miks just selline otsus ja miks just praegu ja püüad ka nagu tulevikku vaadata, on ju, et mis selle otsuse tagajärjel võib nagu sündida tulevikus, et siis noh, selleks peab sul olema ikkagi julgust ja selleks peab sul olema nagu seda kogemust selle organisatsiooniga ka. No ja piisab nagu pikkus ka, et sa oled juba vastutanud kõikide oma otsuste eest, mis sa oled teinud, et kui see 2-3 aastat ollakse koha peal, siis tegelikult ikkagi nagu ei vastuta, et sa lähed edasi. Ma selle Tommy Cashi tahan ära lõpetada sellega, et kas nüüd, kui ta on selle Eurovisiooni nagu rattal, sul ei ole tulnud kihku, et äkki kutsuks tagasi reklaami näoks, sest ta on praegu nagu ja noh, teil on nagu ajalugu olnud ja Tommy Cash is back. No, kui väga ausalt üles tunnistada, siis jah, korraks käis mõte peast läbi, aga isegi võib-olla mitte siin Eesti kontekstis. Aga seekord Tommy on hetkel, kuna ta sellele Eurovisiooniks valmistub ja tal on endal nii-öelda käed jalad tööd täis, et siis praegu jäi see asi katki, aga ei välista, et tulevikus koostööd teeme. Sest ma ütlen, et ma vaatan ta videosid, et loomulikult ta ei tee üksi neid, aga seal on ikkagi väga selgelt mingi väga tugev selline kontseptsioon, et ta on ikkagi päris hea nagu selles osas. Lähme korra turunduse enda juurde, et palju ma olen nagu vaadanud, kui ma olen teinud panga oma nagu sama turundajate kommunikatsiooni omadega vestlusi, et ma vaatan, et kommunikatsiooniga tegeletakse palju, et see ongi nende pärusmaa, aga väga palju tegelete nagu tootega, et see nagu käib mingite teist liini pidi. Kuidas LHV-s see on, et kas sa ikkagi nagu saad olla kaasas, saad vedada seda, missuguseid tooteid, teenuseid nagu välja töötatakse või on seal ikkagi, see on paratamatult valdkonnapõhine asi, et turundus on nagu mingis reas? Eks ta nüüd on valdkonnapõhine, et kui veel mõned aastad tagasi turundus sai nagu väga palju sekkuda, aga nüüd on see compliance. Ja see masinavärk on nagu nii suureks läinud ja just nimelt, eks ju, regulaatorid ja compliance ja kõik asjad, et me täna saame ikkagi väga palju nagu kaasas käia ja oma sisendit anda ja oma mõtteid ja kõik ikkagi nagu selle nimel, et kuidas see asi lõpuks nagu kliendile välja paistab, sest et vahest toote inimesed võivad väga nagu spetsiifiliseks minna ja mõtlemata sellele, et kuidas siis nagu inimene sellest aru saab, eks ju, ja lõpuks kõike, mida me ju LHV-s teeme, absoluutselt iga töölõik, mida tehakse, on ju tegelikult lõpuks kliendini jõuab, on ju, moel või teisel, kas siis otse või ringiga, vahet ei ole. Aga turundus, jah, ma pigem ütlen, et me ikkagi saame kaasas käia selle tootearendusega ka aga see otseselt ei ole see, kes ütlen, et näed, et turg näitab praegu selliseid tendentse ja me peaks sellised toote tegema. Ja siis see Noortepank tegelikult oligi. See oli tolle, aga ma mõtlen praeguses situatsioonis. No praegu jah, pigem mitte, sest see teadmine võib-olla on nagu kuskil mujal ja kui me räägime täna tootearendusest, siis me tegelikult ikkagi, meil on kõik olemas, mis nagu olla saab, eks ju. Et pigem käib täna nagu parendamine, et olemasolevate asjade nagu ümber disainimine või paremaks muutmine või mugavamaks muutmine või mis iganes see omadussõna seal juures siis on. Sest et lõppkokkuvõttes sa tahad ju, et klient saaks nagu parima kliendi kogemuse. Ja täna, kus me teenindame oma klienti ju distantsilt ehk et e-kanalis peamiselt, siis täna on tegelikult meie tootearendajad on meie kliendid. Et kliendilt tuleb väga palju sisendit. Kas sa nagu kliente vaatad persoonapõhiselt või? Et olete teinud persoonad? Me vaatame ikkagi suhteliselt persoonapõhiselt. On neid palju? Ei ole. Alla 10? Alla 10. Oled kliendi teekonnad ka välja töötanud nendele persoonadele? Jaa. Kas see tuli disain nagu mõtlemisest või oli see nagu klassikaline turunduse lähenemine, et vaatame persoonad, kirjeldame ära ja teeme nagu kliendi teekonnad? No see pigem oli ikkagi rohkem nagu, et kõigepealt tulid need persoonad ja siis me hakkasime vaatama, et kuidas siis üks või teine persoona võiks nagu seda kliendi teekonda nagu läbida ja need on ka erinevad kliendi teekonnad, mida nad läbivad. Et see tuli tegelikult ikkagi koostöös nii-öelda teenuse ja tootega või äriga, eks ju, ja siis mingil hetkel turundus ütleb, et kuulge, aga siin ta võib hoopis nagu tegelikult nagu mingi sellise otsuse teha, on ju, et mis me siis nagu teeme. Et
aga me, ma pean tunnistama, et me liigselt sellele ei keskendu, et me ikkagi vaatame kuidagi nagu seda tervikpilti ja täna pigem nagu läheneme selline segmentidena, et aga persoonasid me kasutame, ütleme, reklaamkampaaniate väljatöötamisel ehk et kellele me siis täpsemalt seda ikkagi nagu teeme, et siis me nagu vaatame sellele enda välja mõeldud persoonale otsa ja püüame nagu aru saada, et mis teda võiks kõnetada. No sa ütlesid, et parendate, ma eeldan siis seda, et selles samas kliendi teekonnas, kus ta kokkupuutepunktid on, et kuidas siis see informatsioon on, kuidas ta sealt läbi saab ja nii edasi, et need on need kohad, mida te siis nagu proovite järjest paremaks viia, eks ole, et ei tekiks selliseid tagasilööke. Just. Räägi mulle sellest kolmikust, mis on see omatud meedia, teenitud meedia, makstud meedia, et milles sul usk on kõige rohkem? On see nagu ühine kõik või on mingites asjades Mina ikka näen, et nagu kõige paremini ta töötab mingisuguse nagu ikkagi kombinatsioonina, et lihtsalt nagu olenevalt kampaaniast tuleb vaadata siis osakaal, et mõne kampaania teed nagu selles nii-öelda oma kanalis või oma meediaruumis ära, aga võtad siis nagu törtsukese siit või sealt juurde, on ju. Või siis vastupidi on kampaania, kus oma kanal on pigem nagu toetav, aga kõik, paned kõik nagu ostetud meediasse, on ju, ja see sõltub väga palju, et kui sa ikkagi tahad nagu võimalikult palju kontakte saada, siis sa pead ikkagi veel jätkuvalt täna ka nagu telesse minema, on ju, et midagi nagu teha ei ole. Et vaatamata sellele, et meil on kõik ütlevad, et televiisori vaatamine väheneb, siis statistika ütleb, et mitte eriti, on ju. Lihtsalt küsimus on selles vaatamise nüüd nagu vaatamise, kuidas ma siis ütlen, mis see sõna võiks olla, isegi mitte intensiivsuses, aga selles, kuidas seda vaadatakse, eks ju, et et kõik need järelvaatamised ja meil on täna lihtsalt nii palju neid võimalusi, aga see telekas mängib, on ju. Ja kui see televiisor mängib, siis ongi nagu see, et vahest teed mõne reklaamklipi ja mõtled, et võib-olla tegelikult peaks hoopis nagu rohkem rõhku panema voice-overile, on ju, sest et inimesed võib-olla kuulavad pigem rohkem telekat, kui nad vaatavad, sest see lihtsalt mängib kuskil taustaks, ehk et on niisugune pool raadio asemel, on ju. Aga niisugust ilusat pilti tahad ju ka ikkagi nagu teha, on ju, ja siis proovid neid tasakaalupunkte nagu leida seal, eks ju, siis täna ikkagi nagu see kanalite valik on ka nagu sedavõrd palju laiemaks läinud, et kui sa vanasti tegid selle teleklipi valmis, siis sa läksidki ainult televiisorisse, aga täna on, eks ju, YouTube, ma ei tea, kinod, erinevad kohad, eks ju, kus sa seda videot saad näidata, nii et see kasutusala on läinud ikkagi väga palju nagu suuremaks. Palju see sotsiaalmeedia usku, palju see sisuturunduse usku oled selle sotsiaalmeedias nagu jällegi väljatöötamine, asjade tegemine? Sisuturundus on meil võib-olla rohkem selline kommunikatsiooni ülesanne, sest meie turundusosakonnas on siis eraldi veel kommunikatsioonitiim. Selle sotsiaalmeediaga läheb vist aina keerulisemaks, mulle tundub, ja just nagu ilmselt jõuame ka selle sinu AI küsimuse juurde, aga täna me suhtleme sotsiaalmeedias ju, kui meil on mingi probleem, siis me hakkame suhtlema nagu masinaga ja masin ei anna meile vastuseid ja kõik need ja sotsiaalmeediaga on ta on tegelikult ju kõnetab ja seda kasutab ju nagu meeletu hulk inimesi, aga see on ka nendele pahalastele väga nagu viljakas põld, kus tegutseda ja täna me olemegi olukorras, kus mingi meie postitus või reklaam keelatakse ära, pannakse kinni ja me ei saa aru, miks. Ja me ei saagi aru, miks. Ja siis, kui sa küsid näiteks Meta käest, et mis me siis nüüd valesti tegime või kuidas me peaksime edaspidi käituma, et mitte sinna kuskile punasesse radarisse jälle lennata, siis me ei saa neid vastuseid. Nii et see on nüüd see, kus me peame masinatega suhtlema ja meil ei ole enam inimest vastas, et me ei saa tegelikult vastuseid. Eks sa nagu viitad sellele, et kui sa isegi selle kanali üles töötad, siis võib juhtuda, et mingi moment see kanal pannakse kinni ja sa tegelikult isegi ei saa aru, mille pärast, eks ole. Ja see võis tulla sellepärast, et mingid botid reportisid abuse'i, eks ole. Meil on see praegu juhtunud ja paradoksaalne on veel see, et ma ise meie brändi kasutatakse väga palju ikkagi nagu skämmi jaoks ära. Ma olen ise raporteerinud Metale ühe nii-öelda mitte LHV reklaami, kus siis oli nagu justkui LHV reklaam, mille peale tuli 6 aja pärast mulle vastus tagasi, et nad ei leidnud sealt midagi, et oleks valesti ja see asi on üleval edasi ja meie oma leht on paraku tänasel hetkel kinni ja me
noh, näeme väga palju vaeva, et see uuesti lahti saada, aga miks ta kinni pandi, mis põhjusel, mida me valesti tegime, ei saa aru. No see on üks nagu see halb pool, eks ole, teine on see, millele ma olen siin ka viidanud ja nagu kutsunud üles nagu võib-olla turundajaid mõtlema korra selle peale, et me tavaliselt selle sisu loome, noh, on 2 versiooni, kas meil on siis võetud 1 inimene tööle sellele, noh, kui on suurem tiim, võib-olla 2, eks ole, või me siis delegeerime selle kuskile agentuuri, meil on lepitud kokku mingi arv, eks ole, postitusi, on ju. Aga me ülemäära palju võib-olla ei mõtle selle peale, et noh, kui me teeme telereklaami, siis me ikka palju mõtleme, see on suur produktsioon ja nii edasi, aga see impact sellel ühel mingisugusel postitusel võib olla täpselt sama suur, et see hiljutine Omniva, eks ole, case, on ju, noh, et ühest väiksest asjast täiesti nagu noh, lampi, mitte üldse sisu poole pealt vaadatuna tekib probleem ja nüüd sa selle asemel, et kommunikeerida seda, mida sa tahad kommunikeerida, sa pead hakkama mingi jamaga tegelema, on ju. Ja mina arvan, et see on alles algus, et seda nagu probleemi võib palju suuremaks minna, kui me nagu ei mõtle seda rohkem enda jaoks läbi, kuidas teha. Kuidas sina oled enda jaoks selle ära lahendanud? Noh, meil on need kanalid nagu niimoodi jaotatud, et on nii-öelda kliendisuhtluse või kliendikommunikatsiooni kanal on ju, kus me ikkagi edastame oma uudiseid ja tegemisi ja anname teada, mis meil on ja mida meil ei ole. Selleks on Facebook, Instagramis me peamiselt püüame sellist nagu LHV nagu elustiili viljeleda ja noortel on TikTok, et noh, iga kanal nagu teenib erinevat eesmärki, et me ei olegi nagu ei dubleeri jah, ja me ei, noh, tuleb ka dubleerimisi ette, aga siis need on natukene erineva nagu rõhuasetusega ja noh, lisaks siis LinkedIn on ju, et noh, need kanaleid on tegelikult palju, mida hallata ja sa ei saa seda, neid noh, sinna infot või asju panna nagu päris ühe labidaga, et sa pead ikkagi nagu vaatama, kes on selle või teise sotsiaalmeediakanali nagu sihtgrupp või kes on sinu see jälgijaskond, eks ju, et siis neid valikuid tuleb nagu selle järgi teha. Aga jah, et sa küsisid ennem ka sisuturunduse kohta, et sisuturundus kindlasti, kui see on hästi tehtud, ikkagi nagu toimib, sellepärast, et ka noh, meediamajad või noh, ütleme, kogu meedia on täna ikkagi väga killustunud ja kui sa tegelikult ikkagi tahad mingi väga selge või ütleme, väga väikese mingi segmendi või sihtgruppini jõuda, siis on mõistlik, noh, keegi ei hakka üles korjama sinu pressiteadet, on ju, no see on fakt. Et siis sa pead ikkagi ise nii-öelda seda sisu tootma ja püüdma selle siis vastavale meedia väljaandele või meediakanalile nagu maha müüma või pakkuma, on ju. Või siis selle nagu ostma selle pinna, on ju. Et noh, meil on praktikaid nagu erinevaid, et korjatakse teemasid üles, aga oleme ka nagu sisumeediat ostnud. Aga kas sa ise teed oma meeskonnaga kogu sotsiaalmeedia sisu või ostad sellega väljast kohati? Me teeme kogu sotsiaalmeedia sisu ise. Kas see on selleks, et see sama kiirus, kulu või see, et sa nagu kontrollid paremini protsessi? Kõik need asjad, mis sa nimetasid. Aga professionaalsuse küsimus, et väljaspool on äkki vähem professionaalsust või rohkem professionaalsust? Võib nii, võib naa, jah, et küsimus on see, et noh, kas sa leiad selle nagu õige inimese või selle õige agentuuri siis nagu üles, on ju, sest et noh, sellest brändist ja brändi keelest ja tajust ja sellest kõigest arusaamine võtab ikka ka päris kaua aega. Et meil tegi pensionipostitusi, tegi majaväline partner ja noh. Ei tulnud päris? Ei olnud päris see, jah. Ütle, kui suur sul üldse meeskond on? Minuga kokku on meid 12. Kas ta on kogu aeg olnud niisuguse suurusega? Ei ole. Me oleme ikka üldiselt ikka väga õhukselt töötanud. Meid oli seal kuskil 6-8 inimest väga pikka aega. Mis hetkel, kas see kommunikatsioon oli kohe alguses nagu turunduse valdkonna all? Kas, noh, et kui sa võtsid vastu selle turundus ja siis veel öelda, et kommunikatsioon on ka vaja teha, sest need on klassikaliselt kõik eraldi olnud. Kuidas sellesse üldse suhtusid? Ma suhtusin selles mõttes nagu hästi, sest et meil on väga tugev kommunikatsioonijuht ja kui teda poleks olnud, no siis ma võib-olla oleks öelnud, et kulge, et lükkame need 2 asja nüüd nagu lahku, sellepärast et minu jaoks on turundus ja kommunikatsioon ehk et siis PR ehk et public relations nagu 2 täiesti erinevat asja. Ja üks on see, mida sa nagu tahad teha ja teine on see, mida sa pead tegema, on ju. Ja kus sul on võib-olla nagu ütleme turunduses sa võid ikkagi olla väga selline nagu mänglev ja oma sõnumi seadmises ikkagi noh ka mänguline ja selline noh ei pea võib-olla kõiki reegleid
reegleid ilmtingimata järgima või mingid sõnade mänge mängida ja muid selliseid asju teha, siis noh, kommunikatsioonis sa seda teha ei saa, eks ju. Et seal sa pead ikkagi olema konkreetne, sirgjooneline, väga selgelt ennast välja hääldama, mida sa tegelikult öelda tahad ja nii edasi, on ju, ja kõiki asju sa ju ei saa öelda, on ju. Noh, siin on see legendaarne pangasaladus. Noh, kõik, mis puudutab siis ütleme nagu ajakirjanike järelpäringuid, eks ju, mõne nagu kliendi juhtumi kohta. Et need on kaks täiesti erinevat asja, aga kuna kommunikatsioonijuht oli olemas, siis ma nagu tundsin, et seljatagune on kindel ja pigem selles kontekstis olin rohkem nagu tiimijuhi rollis. Sisekommunikatsioon on samamoodi ju selle kallal. No nüüd sellest samast teenitud meedias, mis on tegelikult selle sama üks PR-i teema, aga ka influencer ehk nagu suunamudija turundus, on ju. Et võiks öelda, et Tommy Cash oli ka suunamudija, ta on siiamaani, aga jätame selle käre kõrvale, on ju. Et meil oli siuke kuldaeg siin mitu aastat, kuna investeerimisklubid ja siuksed festivalid ja meil tekkis palju selliseid käilakulusid, kelle järgi nagu tehti, on ju, ja siis toimus kollaps selle sama suurepärase Afrikasse investeerimise tulemusena, mis mina ütleks, et nagu tagantjärgi mitte ainult ei mõjutanud neid inimesi, kes sinna oma raha panid, on ju, vaid tegelikult tegid kogu selle finantssektorile nagu väga paha olukorra, eks ole. Et mis sa selle olukorrale, mitte et me anname hinnangut sellele, mis finantsilisest tehti, aga just kui sa vaatad selle suunamudismise poole pealt, et kus ta oli, kus ta läks ja kus ta praegu on sinu nagu pildis? Nojah, oligi selline buum, on ju, ja need suunamudijad olid ikkagi väga hästi seda suunda mudisid, sellepärast, et noh, me kõik mäletame seda, nagu me nimetame seda hipodroomiks, mis oli siin mõned aastad tagasi, eks ju, kus börsile minevaid ettevõtteid tuli nagu seeni pärast vihma ja kõik olid järsku investeerijad. Noh, võt seal ongi nagu see, et et selle suunamudimisega on nagu minu meelest selline asi, et või noh, nagu ka ütleme mingisuguste tehnoloogiavidinate või ka äppidega, et kui see kuidagi nagu teeb mingite teatud inimeste elu paremaks, siis on see okei, aga kui see lihtsalt on sinu enda isikliku elu paremaks muutmine, see, kas sa siis oled suunamudija või äppi väljamõtleja või mis iganes, et noh, siis mul nagu natukene tekib selline tunne, et kas see nagu on õige asi, mida sa teed, et me oleme ju ise ka suunamudijaid kasutanud ja mitte küll liiga palju, aga ma arvan, et see asi hakkab vaikselt hääbuma, sest et see tegelikult täna see investeering versus see, mis sa tagasi saad, ei ole kindlasti korrelatsioonis. Ta on liiga kallis. Ta on liiga kallis ja vaatamata sellele, et ühel suunamudijal võib olla kas 10, 100 000 või miljoneid nagu jälgijaid, et see sinu toode või teenus ei pruugi talle ikkagi nagu sobida, ehk et ta ei ole usutav. Et noh, ma ei tea, kui David Beckham paneb selga nagu bossi riided, siis ta on usutav nendega, eks ju, või ta reklaamib Stella Artois õlut, on ju, siis on usutav, et ta ilmselt ise ka joob seda õlut, on ju. Aga kui ta hakkaks täna rääkima võib-olla ka, ma ei tea, pesupulbrist, on ju, no ma ei tea, pole päris see, ma arvan. Et noh, sa pead leidma, kui suunamudijat üldse nagu kasutada, et siis sa pead leidma sellise inimese, kes tegelikult ka sinu tootesse usub. Sest kui ta ei usu, siis see tegelikult, noh, nagu öeldakse, kaamera ei valeta, on ju. Et see paistab kohe välja. Aga ma lihtsalt mõtlen, et vaata, suunamudijas nagu läheb kaks asja kokku. Üks on selline klassikaline, nagu me selliseid sportlasi toetame ja kultuuritegelasi, et tema renomee pärast, sest ta on selline ja teda nagu jälgitakse. Ja samas, mida ei ole nendel sportlastel, ei ole nagu oma meediat, eks ole, kus nad tulevad välja. Kui nad oma sotsiaalmeedia platvormi peal istuvad, eks ole, siis neil on see meedium ka, et nagu kaks asja koos. Ja nüüd selle riski koht oli see, mis juhtus. Ehk nad tegid mingeid asju, milles kas nad teadsid, ei teadnud, vahet ei ole, eks ole, ja nad, noh, ütleme, juhtisid siis sohu väga palju inimesi, on ju. Ja nüüd, mida me teeme klassikaliselt, kui keegi võtab dopingut sportlastelt, me ütleme, et noh, see ei ole meie nagu väärtustega koos, me lõpetame koostööd ära, enam ei tee, on ju.
aga siin on tegemist nagu hoopis siukse nagu kombinatsiooniga, et sa oled nagu selles meediaruumis ka temaga koos olnud, nii et jube raske positsioon ja meil ei ole olnud nagu häid või ütleme, et nagu õnneks võib-olla ei ole olnud väga palju selliseid kogemusi, et suunamudijatega on siuksed probleeme tekkinud ja nüüd korraga tekkis hästi suured probleemid, eks ole, mis pani, mina ütlen, et usutavuse alla nagu paljud asjad, mis nad tegid head, on ju, kui sa tagasi vaatavalt oli see, et nad hakkasid panema inimesi rohkem mõtlema investeerimiste peale, nagu kogumise peale ja et kuidas raha hoida, sest klassikaliselt meile ju seda, vähemalt isegi meie ajal, kui koolis üldse ei õpetada, mis asi on siin, on ju, ja nüüd pangandus on üldse, eks ole, rääkisin SEB-ga või Swediga, et nad on ju võtnud ka endal nagu aluseks, et õpetavad ja koolitavad inimesi. Et selles mõttes see oli kõik nagu hea, kuni sinnamaani. Ja nüüd me oleme natuke sellises teelahkmel, et mis siis nagu edasi, eks ole. Seal võib-olla juhtuski see, et mida nagu ära unustatakse, aga mis on nagu kõige esimene teadmine, mida sa investeerimisest pead teadma, ja see on nagu aamen kirikus, sest ilma selleta investeerimist ei ole, ja see on see, et investeerimine on alati seotud riskiga, alati. Ükskõik, kuhu sa ka investeeri ja mil moel. Alati on seotud riskiga. Ja võib-olla nendest riskidest nagu jäeti rääkimata, et kui te kuhugi raha panete, vahet ei ole. Isegi kui sa annad täna sõbrale laenu, siis seal on see risk, et ta ei maksa sulle tagasi. Mitte ainult see, kaotad sõbra ka. ja võid veel sõbra ka kaotada nii-öelda intressina, on ju. Et risk, võib-olla see riski pool jäeti nagu natukene, räägiti nagu sellest, et kuidas seda finantsvabadust ikkagi saavutada ja mis kõik peab tegema ja kirjutati ju raamatuid ja tehti podcaste ja käidi esinemas siin ja seal ja kolmandas kohas. Ja osad nendest, ma saan aru, et sa peamiselt praegu räägid, eks ju, just nendest investeerimisega tegelevatest suunamudijatest, et tõesti väga palju head ju tehti ka, aga ja ütleme, eestlaste finantsharidus tänu sellele kindlasti on väga palju nagu paremaks läinud, et pangad teevad selle nimel tööd, need suunamudijad teevad selle nimel tööd, aga väga palju asju ikkagi jäetakse kuidagi nagu mainimata, igaks juhuks on ju, sest see võib jällegi nagu, võib-olla ei ole nagu, ei tundu neile nagu nii relevantne, aga tegelikult, kui me räägime investeerimisest, siis seal on, enne seda, kui sa investeerima hakkad, pead sa väga palju samme ennem tegema. See sama klassikaline, et kõigepealt vaata, et sul oleks kuskil mingisugune meelerahufondi raha, et kui midagi juhtub, on ju, et siis sa ikkagi 2 kuud jääksid ellu, on ju, kui sa näiteks jääd ilma tööta, on ju, või et pesumasin läheb katki, et siis ei pea tormama ilmtingimata kohe nagu, ma ei tea, laenu võtma, vaid sul on see pesumasina raha kuskilt nagu võtta, on ju. Aga samas näiteks see sama pesumasina näide, et aga võib-olla on mõistlikum nagu ikkagi see pesumasin osta selle järelmaksuga, sest et siis see on kohe selle masina versus, et ma hakkan siis raha koguma selle jaoks, on ju. Aga kõigepealt ongi see meelerahufond, siis võib-olla vaata, et kas su raha nagu lihtsalt nagu seisab kuskil kontol ja nii-öelda inflatsioon nagu sööb seda väiksemaks ja vähemaks, on ju, või siis on ikkagi mõistlik leida mingi koht, kuhu panna oma raha nagu intressi koguma, isegi kui see intress on väike, siis see on ikka parem kui mitte midagi. Ja alles siis jõuad, eks ju, investeerimise juurde. Investeerimisel ka, et on passiivsed investeerijad, siis on kauplejad, on ju, et mis on nende kahe vahe ja nii edasi ja nii edasi. Nii et seal on nagu hästi palju nüansse. Ma lihtsalt mõtlen jällegi kõrvalvaatajana, ja mõtlen, et kui ma oleks nagu turundusjuht selles valdkonnas, et mis need peavalud on, et nagu et mul käi Alexela, eks ole, turunduskommunikatsioonijuht, me rääkisime sellest, et ta on nagu halvas kohas, sest energiaturg on nagu negatiivselt vastu võetud. Tema pole sellest süüdi, aga ta peab sellega tegelema. Et kui sa võtad finantsturg ka, eks ole, et ennem seda suunamudijad, mis nagu pani kõikuma hästi paljude usalduse üldse kogu jälle selle sektori vastu, olid pangad oma, eks ole, nende rahapesuskandaalidega. See oli eraldi teema. Võib-olla tõesti, osad pangad ei olnud üldse seotud, aga sa pead sellega tegelema, on ju. Siis olid need hoiuühistu kõik, kus on ka igavesed probleemid, eks ole, on ju, alles praegu, eks ole, on ju. Ja siis tuleb veel selle asja kohta veel suunamudijad, ehk tegelikult nagu kogu pakett, sina pead ikka oma toodet edasi tegema, eks ole, on ju. Sinu pank selles osaline ei ole olnud, on ju. Aga sa
pead selle tagajärgedega tegelema, oled sa nagu nõus selle kategooria mõistes? Muidugi olengi nõus ja noh, tegelikult ongi nagu see, et sa pead ju kogu aeg jälgima nagu, mis su ümberringi nagu toimub ja noh, asjad võivad muutuda nagu mingi ülikiiresti, järsku on mingi selline pauk tuleb kuskilt, mida sa ei oska nagu oodata, on ju. Aga noh, siis sa peadki hakkama nagu, ja kui see pauk siis ära käib, noh, ma ei tea, on see siis näiteks see, et noh, kuskil ilmub mõne Eesti panga kohta jälle rahapesu artikkel, on ju, noh, siis sa pead nagu vaatama, et kas mu enda tuba on korras, et juhul kui nagu tulevad küsimused, et kuidas me neid siis nagu lahendame, on ju, aga noh, see alati kõigutab nagu kogu sektori nagu usaldusväärsust, on ju, noh, see on loomulikult fakt. Aga noh, ma ikka tahaks loota, et noh, kuigi inimeste võib-olla selline üleüldine nagu süvenemisaste on kindlasti nagu vähenenud, on ju, noh, selle inforohkuse tõttu, siis noh, ma ikkagi tahaks nagu loota, et me iga ühes meis on nagu killuka ikkagi seda talupojamõistust ja me suudame nagu vahet teha, et kui räägitakse ühest konkreetsest pangast, kus mingisugune üks nagu halb asi juhtus, et kas see siis nagu päriselt ka nagu käib kõikide pankade kohta, on ju. Et noh, tegelikult ju ei käigi, on ju, et aga noh, ütleme, sektor tervikuna peab sellega ikkagi tõesti nagu tegelema, on ju. No ma mõtlengi, et sa oled nagu keerulises situatsioonis, et tuled üks päev loed jälle Eesti Ekspress ja nüüd ma pean sellega tegema, see ei olnud üldse arvestatud minu nagu kommunikatsiooni. Räägi mulle, sa oled tulnud, eks ole, meedias, sa oled tulnud reklaami poole pealt, et kas usud kanalisse või ideesse? No ideesse ikka. Idee järgi, aga kas seal ei ole see loogika, et idee võib olla kallis teha ja tegelikult see reach, keda sa nagu tahad saada, et see oleks palju mõistlikum võib-olla nagu kanalipõhiselt, et see lahendada? No selles mõttes ma ikkagi, kui sa niimoodi küsid, et kas idee või kanal, siis ma ütlen, et ikkagi idee, sellepärast et noh, ideest saab ikkagi mingis mõttes nagu kõik alguse, on ju, sest noh, kanali jaoks on ju ka ideed vaja. Et noh, ega see kanal ju ise ei tee seal väga midagi, et sul on ikkagi vaja sinna midagi, eks ju panna, et noh, ja ideel on ka vahe, eks ju, et oleneb, millele sa seda ideed otsid. Aga noh, mina ikkagi usun jah ideesse, sest et noh, olenevalt sellest ideest, siis sa tegelikult hakkad neid kanaleid valima, on ju, aga selle idee sa oled ju juba välja mõeldes, kellele sul seda vaja on. Nii et ja see, kellele sul seda vaja on, tegelikult annab sulle juba kuskil alateadvuses ka kanalite valiku ette. Nii et tegelikult see idee ikkagi sünnib mingis mõttes ka kanalite valikust, aga kui nagu et kui peaks nagu ühe valima või et noh, kumba pidi käib, siis ma ütleksin ikkagi idee ja siis kanal. Ma lihtsalt mõtlen, miks ma olen seda arutanud, on see sama asi, et kui sa tead, kuidas tele toimib, eks ole, et noh, et kas sul on mõtet nagu hirmast story't välja mõelda, kui sa tead, et tegelikult nagu kõige parem planeerimine oleks näiteks 15 või 20 sekundit, eks ole, ja see õudne story nagu mõtlemine käib, et see on kõigilt nagu aja kulu, on ju. Aga selles mõttes küll, et miks selle nagu idee kanali küsimus on pigem see, et noh, et jällegi, et kellega sa nagu peamiselt koostööd teed, kas kreatiivagentuuriga, on ju, ja siis te lähete koos, eks ole, edasi meediasse ja noh, reaalsuses käib muidugi see nagu ühel ajal, aga seal on ikkagi see, kes on see vedav, on ju. Nüüd järgmine küsimus on see, sa ütlesid algul, te tegite in-house'is, on ju, siis ja mingis osas te teete ju edasi, eks ole, noh, mis puudub sisuloomet ja nii edasi, kommunikatsiooni. Aga et sa ütlesid, et te tegelikult kaasate ka nagu suurematele kampaaniate jaoks, eks ole, nüüd praegu välispartnereid, on ju. Et noh, sa oled hea inimene küsimaks seda, et mis on selle in-house'i nagu voorused ja mis ei ole voorused. Et kui keegi mõtleb, ma võiks ka hakata, et mul on piisavalt nagu tööd ja mahtu ja kõik, eks ole. Noh, mis on nagu in-house'i kindlasti nagu eelis on noh, ilmselgelt kiirus. Sest et kõik inimesed teavad nagu täpselt, sa ei pea selgitama, noh, agentuurile sa ikkagi pead selgitama mingeid asju, et miks sa seda teed, on ju, noh, sa pead kellegagi kokku saama, see kõik on tegelikult nagu, kui sa paned selle kõik nagu minutitesse ja tundidesse, on ju, siis see kõik võtab nagu aega, ehk et kui me majas saaksime, teeme asja hommikul mõte, kujundaja lauale õhtuks valmis on asja nimi ja kellelegi ei pea liiga palju selgitama nagu, mida täpselt peab tegema, sest kõik teavad, mida nad teevad. Siis noh, ütleme, et oletame sama kiire töö agentuuriga võtaks ikkagi 2-3 päeva. On ju? Sest seal võib ka juhtuda see, et tuleb tagasi mingi see idee või juba valmis toodang ja sa ütled, ei, see pole päris see, on ju, ma ei mõelnud tegelikult seda. Nii et, ja siis hakkab aeg tiksuma, on ju, ja tiksub. Aga nüüd, kui me räägime ikkagi sellistest suurematest, komplekssematest kampaaniatest,
noh, seal ma kindlasti nagu täna näen väga palju nagu, et agentuur saab aidata, sest et noh, meil täna enam selle mahu juures, mis me täna oma osakonnast nii-öelda läbi laseme, noh, me lihtsalt ei ole enam aega. Sa mõtled seda, et tegelikult kuskil tuleb see piir, et sa peaksid võtma lisainimesi, töökohti looma, see tegelikult püsikulu on päris suur, on ju, et tegelikult see ei ole, ja see professionaalsuse tase, et see on nagu mõistlikum siis ikkagi võtta sisse kuskilt, kus on, et seal on siis mingi ajani, mingite asjade tegemine on sees jätkuvalt nagu mõistlik, kui sul endal on kompetentsi ja tahed seda juhtida, sest vaata, sa oled agentuuri poolt, tead, mida sa nagu tahad. Et ma olen ka nagu öelnud, et kui inimene ei ole agentuuris töötanud ja ei oma näiteks reklaami nagu tausta ega midagi, siis in-house nagu ära üldse mõtle selle peale. Siis on keeruline jah, sest noh, ega see üks põhjus ka, miks ma LHV-sse sattusin, oli ikkagi nii-öelda see, et keegi tuleks nagu turundust juhtima, aga et keegi, noh, et need asjad ei jääks ainult ideede tasandile, et vaid need ka ellu viidaks, et ikkagi see käsideoskus oleks olemas ja ikkagi selle asja nagu, noh, see on otseses mõttes otsast lõpuni valmis tegemine. Et sellega ma olen jah nõus, et kui võib-olla sellist kogemust pole varasemalt olnud, siis on nagu päris keeruline seda niisugust in-house nagu väikest agentuuri nagu mitu mütsi peas hoidma ja see on nagu põletab sind, ma arvan, kiiresti läbi ja küsimus on ka selles, et kas sul on see julgus võtta ka seda kreatiivset nagu juhtohjaid. Seda vastutust on ju. Et see on päris suur nagu... Et see kreatiivne vastutus on päris nagu hea niisugune väljend on ju, või niisugune loominguline vastutus on ju, et see kindlasti on noh, midagi, mis aitab sellise majasisese töö tegemisel nagu väga palju kaasa. No kuidas sa partnereid valid, et on ta siis reklaamiagentuur, suhtekorraldusagentuur, üritusturundusagentuur, ükspuha mis partner, kes sul aitab turunduses midagi teha, et mida sa eelkõige otsid? Parimat küll, aga see on liiga üldine mõiste, et noh, et nüüd kõik agentuurid mõtlevad, aga ma olen ju parim, miks ta minuga ei räägi, et kas see on mingi inimlik faktor, tehtud tööd, suurus? Seal on nagu kõik, noh, suurus ilmselt on kõige vähem relevantsem, et ei pea olema suur, aga peab olema parim ja peab nagu mõistma. See mõistmine ja noh, võib-olla just nagu see sama inimlik tasand on tegelikult ikkagi väga oluline ja siis ikkagi ka nagu oskused, ehk et nii-öelda need kas tehtud tööd või siis isegi kui tehtud töid ei vaata, siis vaatad selle esimese kogemuse pealt, et kuidas see siis nüüd nagu läks, on ju, et meil liiga palju turunduses partnereid ei ole, et me täna kasutame ühte loovagentuuri, ühte kommunikatsiooniagentuuri, õigemini kahte üritusturundusagentuuri ja noh, peaaegu et vaata, et ongi kõik ja siis ütleme, abi saame ka sellise TikToki nagu sisu loomisel on ju, sest noh, seal on see kuna see maht on seal lihtsalt niivõrd suur on ju, et endal ei ole nagu ressurssi seda kõike teha. Et meil nagu jah, liiga palju neid partnereid ei ole, aga noh, samas eks ju ongi, et noh, LHV on täna ikkagi väga suur ettevõte, meil on väga palju erinevaid, eks ju, noh, grupil on ju erinevaid tütreid väga palju, et ja meil on ju noh, ütleme, kui me räägime finantsteenustest, siis noh, kõik on olemas, eks ju, kindlustus, pension, pank, laenud või noh, Finance'i näol siis nii-öelda väikelaenud, et ja Inglismaal veel pank on ju, et noh, et seda tööd on nagu päris palju, aga me oleme suutnud kuidagi oma tiimiga need asjad niimoodi hoida ja need partnerid ka selliselt leida, et me saame ise ikkagi nagu seal nii-öelda kättpidi sees olla, noh, see formaat alati, me tegelikult isegi otsime just nagu formaati, et kas kõik agentuurid ei ole näiteks sellise formaadiga nõus töötama, nagu meie tahame. Et mis see formaat siis on su küsimus või? Ehk et see ei ole see klassikaline, et ma saadan sulle briefi ja 3 nädala pärast ootan tagasi, mida sa mu briefile nagu, mis sa siis valmis oled mõelnud, vaid et ma saadan sulle briefi või õigemini ma tulen sind briefima, briefid on lühikesed ja mõelge natuke ja järgmine loovkoosolek on koos ja arutame. Ehk et vaatame, kas me jõuame nagu, kas see, mida te mõelnud olete, on üldse nagu õige suund, kuhu te see nagu protsessis tahad kaasas olla. Jaa, ma tahan protsessis kaasas olla. Aga nüüd tuleb natuke sinu see taust, et sa oled projektijuhina olnud, on ju. Ja see, ma just mõtlesingi, et kui ma küsisin, et mida sa nagu vaatad, et mulle tundub, et sa esiteks vaatad ka nagu tugevat projektijuhtimist, keegi peab suutma kindlasti, seda. Absoluutselt. Ja jällegi see igal pool ei ole nii, et ega sul võib olla väga hea kreativ. Meil on olnud kogemusi, kus on kehva projekti juhtimise pärast on asi katki jäänud. Ja. Et noh, et siis ongi, et midagi sa nagu, sa
vaatad seda, et see protsess oleks hästi juhitud, seal oleks mingi kreatiivsus ikkagi paigas, mis ei ole niisugune nagu boring, on ju, et ta natuke sütitab ka sind, on ju, et see on see kooslus, mida sa nagu vaatad, on ju. Ja ka seda, et asju liiga keeruliseks jäetakse, on ju, et noh, ikka vahest kiputakse asju liiga keeruliseks ajama, aga noh, meie üks nagu selline põhiväärtus LHV-s on, eks ju, lihtsus. Ja siis me tahame, et asjad oleks lihtsad, et need ei pea olema mingid superkeerulised, et kõiki asju saab ka tegelikult teha lihtsalt niimoodi, et inimene saab, eks ju, aru ja mõistab sind, et sest noh, lõppkokkuvõttes sa pead ju kuidagi nii selle turunduse kui kommunikatsiooniga jõudma inimeseni, inimene peab sust aru saama. Ja kui ta ei saa, on ju, et asi on nagu liiga keeruliseks läinud, et siis noh, see tegelikult ei ole ju mitte kellelegi hea, on ju, et lõpuks agentuur ei ole õnnelik, meie ei ole õnnelikud ja ka inimesi ei pole suutnud õnnelikuks teha, on ju. No kui pangandusel endal on palju regulatsioone, siis kas sina eeldad, et sul partner on ka mingi compliant, on mingid ISO-d teinud, mingid asjad, mis jätkusuutlikkuse teemal aitab sul raporteerida? Eks me, ütleme, kui me räägime nüüd näiteks üritusturunduspartneritest, siis seal kindlasti on see oluline, sest et me teeme nendega ikkagi väga suuri üritusi ja seal me ikkagi väga selgelt on mingi checklist, millega nagu tegeleda, et prooviks ikkagi nii palju kui võimalik omalt poolt ka seda maailma nagu hoida või päästa. Päästa ilmselt ei õnnestu, aga hoida võib-olla nagu õnnestub, on ju. Aga ütleme nagu sellise loovagentuuri seisukohast, et veel kord, et see on ikkagi kuidagi need inimesed ja kui sarnased inimesed leiavad sarnaseid inimesi ikkagi mingis mõttes, et me võime nagu asjadest, meil võivad mingisugused erinevad nagu mõtted ja arusaamad olla, aga kui me inimestena klapime, siis me suure tõenäosusega, või kui me inimestena oleme nagu kokku saanud, et siis me suure tõenäosusega on ka kuskil ikkagi väga suur niisugune ühine arusaam mingitest nagu põhiväärtustest, eks ju. Ja mina väga hindan just nagu seda talupojamõistust, on ju, aga talupojamõistus ongi jälle seesama lihtsus, on ju. Et mis on nagu tegelikult selline kaduv oskus tegelikult inimestel nagu, sellel on nagu palju põhjuseid, miks see kaduv oskus on ju, aga kui ma leian, et inimesed ikkagi saavad nagu päriselt asjadest aru, kuidas need nagu päriselt nagu toimuvad, on ju, sest et loodus dikteerib meile lihtsalt liiga palju nagu asju ette ja me üritame seda küll kogu aeg muuta, aga ma loodan, et me väga palju ikkagi ei õnnestu selles valdkonnas, et siis ikkagi nagu jah, kuidagi see inimeste asi, et see on sama nagu ma alles hiljuti käisin rääkimas, et kuidas nagu spordile rahastust leida ja mis põhimõttel me nagu asju valime, on ju, siis seal ma ka nagu ütlesin, et isegi kui inimesed jõuavad meiega juba nagu laua taha on ju läbi rääkima seda mingit projekti, aga ma seda sära silmis ei näe või sellist nagu, et ma usun, et sa tegelikult ka teed selle ära, millest sa mulle tund aega rääkinud oled, siis jääb asi katki. Sest et ma inimesena ei taju ära seda, et sul on väga kihvt projekt ja väga lahe asi ja me oleksime võib-olla väga huvitatud seda toetama, aga ma ei usu, et sa selle ära teed. Siit tuleb, ma jälle kuulen seda, et sinu vana filmimehe karjääri ja seda, et sa nagu tegelikult pead suhteliselt kiiresti aru saama, kas need, kes sul ümberringi on suutelised sulle selleks päevaks ära tegema või mitte. Et sa nagu suudad selle nagu et see tuleb nagu leida jah, sealt inimesest nagu kohe nagu kiiresti nagu välja. Palju vastutustundlikkus keskkonna teema on üldse sinu turunduses teema? Ütleme nii, et niivõrd kuivõrd, aga mitte nagu liiga palju, et see ei ole midagi, mis meid nagu igapäevases töös nagu väga selgelt nagu juhib. Veel kord, et mõistlikkuse printsiip, lihtsuse printsiip, mitte raiskamise printsiip on ju mingid sellised nagu just nimelt need talupojamõistuslikud asjad, eks ju, et see on nagu pigem see, millest me nagu lähtume. Sa lähtud sellest tegelikult, et pangandus ise on elektrooniline, et ajajälg on nagu põhimõtteliselt serverpargi suurune, eks ole, on ju, mitte ainult, aga põhimõtteliselt on ju, et ta, eks ole, reostab seda keskkonda palju vähem kui mingi klassikaline tööstus, eks ole, et siin on juba mingi oma talupojamõistus, eks ole, nagu lähenemine. Aga näiteks, et kui sa teed üritusi, et kas sa nagu eelistad siis virtuaalüritusi, et see jalajälg oleks väiksem või sa eelistad ikkagi nagu inimeste vahelist kommunikatsiooni? Ei, ma ikka eelistan inimeste vahelist kommunikatsiooni, sest seda niigi on nagu meil aja jooksul nii palju vähemaks jäänud, et ja me saime kõik oma virtuaalsete ürituste kogemuse siin kätte mõned aastad tagasi, on ju, et inimene on ikkagi disainitud selliseks, et ta peab nagu teise inimesega suhtlema. Et see tõttu need, ütleme, üritused meil on või sündmused on meil ikkagi
inimeselt inimesele ja noh, väga paljuski sa ikkagi tahad ka ju noh, meil on nad ikkagi rohkem sellised nagu peod, eks ju. Sa otsid emotsiooni. Ma otsin emotsiooni, on ju, ma tahan, et meie külalised saaksid hästi süüa, et nad saaksid hästi juua, et nad veedaksid hästi aega ja et ta läheks sellelt peolt ära nagu mingi emotsiooniga. Et seetõttu jah, aga noh, nendel sündmustel noh, saab, ütleme, seda jalajälge ikkagi mõõta nagu teiste vahenditega, eks ju, et noh, ala kuni sinnamaani välja, et kõik toit, mis järgi jääb ja see on nagu söömiskõlbulik, siis see läheb nagu toidupanka ja nii edasi, on ju, et me püüame võimalikult vähe ikkagi nagu raisata. Sa ütlesid, sul laua taga käivad ka paljud, kes tahavad toetusi saada ka spordile, kultuurile, eks ole, et kuidas sa neid, kas sa üldse nagu näed seda selliseks nagu kommunikatsiooni üheks nurgakiviks, et neid toetusi antakse, eks ole, kuidas sa siis neid, lisaks sellele, et tal see võimekus midagi peaks ka olema ära teha või kuhugile jõuda, et kuidas sa seal neid partnereid valid? No ma võib-olla siin täpsustan, et laua taha jõuavad vähesed. No jah, ütleme. See on muuseas väga oluline täpsustus, et laua taha jõuavad vähesed, sest see kõik algab tegelikult sellest, et kuidas sa selle oma mõtte või idee või projekti mulle nagu esitad. Et kui ma ikkagi loen nagu läbi väga pika e-maili ja töötan läbi 20 slaidi sinu esitlust ja ma ei saa teada, kui palju sa raha tahad, mille jaoks sa seda täpselt tahad ja mis on see, mida sa mulle vastu pakud. Lihtsad asjad. Väga lihtsad asjad, ülilihtsad. Ei julgeta, ma arvan, tihti peale neid summasid panna, äkki nagu kardetakse, et peletatakse ära. Vaat see on nagu tööotsijad ja töövõtjad, et nagu mina isiklikult leian, et palgad peaksid olema avalikud, on ju, et me teame, et me ei raiska üksteise aega, eks ole, minu kompetents versus sinu nagu võimekus või vastupidi, on ju. Et see võiks ju samamoodi olla. Inimesed kuidagi kardavad. Nad kardavad jah, ja tegelikult ei peaks kartma, sellepärast, et kui sa tuled nagu seda mingit summat küsima, siis sa pead ju ise uskuma, et see on seda väärt, eks ju, või siis vastupidi, et sa kardad, et sa küsid liiga vähe, on ju, aga noh, ei tasu karta, et mida konkreetsem sa oled, sest noh, see hulk lihtsalt, mis mul laua peale jõuab, noh, laua taha jõuavad väga vähesed projektid, aga laua peale jõuavad väga paljud projektid ja neid on tõesti, noh, eelmisel aastal oli vist, ma arvan, rekord, et noh, meil oli ikka noh, päevas 2-3 tuleb, noh, see on kohutav mass, eks ju, et ja noh, need on ju seinast seina, aga ja noh, see on kohutav aeg, mis nende läbitöötamisele läheb, eks ju, et noh, kõik ei saa isegi nagu vastustest, et noh, seal on vahest ikkagi noh, mõne teise panga nimi on kuskile sisse jäänud ja noh, igasuguseid toredaid juhtumeid on olnud, on ju, aga mis need alused on? Aga alused on, lihtsus kindlasti peaks olema. No, lihtsus ongi ja konkreetsus, eks ju, ja vaata, noh, ma siin ka just olen sellest nagu palju rääkinud, et finantsasutusel ei ole nagu füüsilist asja. Mul ei ole autot, mida kuskile platsile veeretada, et vaadake pangakaart kõik. On ju. No pangakaart on, aga see on ainuke füüsiline väljund, eks ju, pangal, aga noh, pangakaarti ma ei saa sulle kahjuks näiteks mõne festivali raames lihtsalt seal kuskil printerist välja printida niimoodi, et ta on töötav pangakaart, on ju. Et noh, virtuaalkaardi iseenesest võid ju tegelikult seal samas kohe nagu teha, aga noh, tegelikult on ta selline õhushõljuv teenus, on ju, ei ole konkreetne asi, et ja noh, kõige valem küsimus, mida saab esitada, ongi nagu see, et aga mis te tahaksite, et me teile teeme? Ei, mina ei pea teie eest loovtööd ära tegema, et see ikka, kui sul on äge projekt ja sul on nagu mõtted ja sa tahad raha saada, siis tule nagu valmis paketiga ja tule ütle mulle, et näed, noh, tööta läbi see minu asi ka on ju natukene, et vaata, millega nagu pank tegeleb ja kuidas saab pank sellel konkreetsel mingisugusel sündmusel siis nagu kaasas olla. Kas see ei ole natuke nagu, et kui sa oled tööotsija, et eeldatakse, et sa oled natuke lugenud, mis on missioon sellele, mis visioon on, et kuhu ma tulen, et sa võiks olla ettevalmistud, mitte istud siin maha, et nüüd ma siin olen. Küsige mu käest. Et aga kindlasti nagu ütleme, noh, vaata need sellised toetusprojektid või sponsorlus üldse on nagu, noh, ta on ka ju väga mitmetahuline või mitmemõõtmeline, et noh, et ühtepidi just nagu olenevalt ettevõtte suurusest sa ühel hetkel tahad ikkagi hakata nagu tagasi andma. Kas sa siis valid mingi konkreetse kogukonna või sa ikkagi ütled, et noh, et ma annan siin nagu kõigile natukene midagi on ju, või sa nagu oled hästi spetsiifiline mingites asjades on ju, et noh, on ettevõtted, kes ütlevad, et noh, nad toetavad väga selgelt ainult nagu kultuuri on ju, siis teised ütlevad, et ainult sporti on ju. Et noh, meil on seal nagu kõik on ju, noh, seoses selle investeerimisega väga palju selliseid investeerimisalaseid, eks ju, on need siis raamatud või on need siis mingisugused sündmused, festivalid.
et aga noh, mille järgi me valime, on pigem nagu seesama laiapõhjalisus ikkagi, noh, see on ka näiteks põhjus, miks meil on spordi toetamisel põhimõte, et me ei toeta üksiksportlaseid, üksikvõistkondi, üksikvõistlusi, vaid et me toetame nagu, kui me toetame, siis me toetame seda ala nagu läbi alaliidu. Just selleks, et see kandepind, just, et kandepind oleks laiem ja mida me veel spordi toetamisel väga selgelt otsime, on nagu see, et see alaliit peab olema võimeline meile tõestama, et neil on ka noorte järelkasv, millega nad tegelevad nagu süstemaatiliselt, on ju, et see ei ole nagu midagi, et noh, täna siin teeme seda asja, aga võib-olla 5 aasta pärast nagu keegi enam seda spordiala siin Eestis nagu ei viljele, on ju, et ikkagi, et kui juba, et siis ikkagi sellised noh, laiapõhjalised asjad ja me oleme ka teinud üksikuid erandeid, aga üksikute erandite puhul on seal üks selline lause, mida me oleme nagu vaadanud või selline nagu tingimus, et kas see on midagi, mis nagu muudab mingit paradigmat, mingit nagu arusaama asjast, teeb midagi paremaks mingisuguse suure hulga inimeste jaoks, või siis see mingisugune sündmus või see aktsioon, mida siis korraldatakse, see teeb näiteks Eestit suuremaks, et see jõuab kuidagi nagu veel kaugemale, sest noh, meie huvi tegelikult otseselt ei ole, et noh, lätlasel ei ole mõtet LHV brändist rääkida, on ju, aga kui see mingisugune sündmus teeb Eestit tervikuna suuremaks nagu riigina ja tõmbab tähelepanu, siis me oleme alati nõus nagu õla alla panema. Et noh, seal on nagu mingeid selliseid asju, aga me üldiselt läheneme nagu hästi nagu projektipõhiselt. Aga ütle, see üks asi on nagu turunduslik väljund, eks ole, ja sa vaatad, kuidas see bränd nagu sellega käib, on ju. Et vahel on lepitud kokku nagu omaniku tasandil, juhtkonna tasandil, et need on need siuksed eelisvaldkonnad, kuhu me paneme raha, sest me nagu tunneme omanikena, et me tahame seda nagu teha. Teil on jah nagu laiem see, et oled börsil ja nii edasi, on, et see ei ole nagu üldse teema, eks ole. Te vaatate ikkagi puhtalt. Me vaatame ikkagi, sest noh, lõppkokkuvõttes, mis ongi võib-olla siin kõikidele nagu nendele, kes toetusrahasid küsivad, et noh, kõigepealt vaadake, kas tegemist on börsiettevõttega. Sest börsiettevõtte puhul me lihtsalt ei jaga mingit kasumit laiali nagu toetusteks, vaid noh, see on aktsionäride raha. Eks ju, et noh, see on nagu väga oluline, aga me jah ikkagi teeme nagu laiapõhjalisi valikuid ja meil ei ole väga seda, et kuule mul siin sõber nagu veits siin korraldab mingit romurallit, et võiks seda ikkagi nagu toetada, on ju, et noh, seal ikkagi noh, lõpuks nagu tuleb bränd ja ütleb, et see ei ole nagu meie teema, on ju. No sa oled juba rääkinud, et paar tükki juba tuleb ainuüksi, eks ole, sponsorlusi laua peale, kuhu peab oma aja panema, on ju, et kuidas sa oma aega üldse juhid? Tegevusi on ju meeletult palju, sa ütled, sul ei ole nüüd nagu, no sul on nagu normaalse suurusega tiim, ütleme Eesti Vabariigis on ju, aga ei ole ju sadu inimesi, eks ole, et kõik, et sa pead ise palju asju tegema. Kuidas sa juhid oma aega? Ma juhin oma aega ikkagi läbi prioritiseerimise, et ma väga selgelt vaatan, mis asjad laual on ja sõna otseses mõttes panen klotsid ritta, mis on kõige tähtsam, mis on kõige akuutsem ja mis kannatab nagu oodata ja nii ongi. Kuidas sa meeskonna juhid? Võib-olla täpsusta küsimust. No, mõni on hästi nagu mikromanageeriv, eks ole, jaotab kõik ülesanded, siis kogu aeg nagu kogu aeg peab kontrollima neid või et kui tihedalt sa üldse kokku nendega saad niisuguses formaalses mõistes, et koosolekuna? No kogu tiimiga me saame kokku korra kuus, kogu tiimiga, aga siis on meil nii-öelda iganädalased kokkusaamised on tiimijuhtidega ja siis on üks-ühele vestlused erinevate inimestega, aga need on nii-öelda regulaarsed üks-ühele vestlused nii kommunikatsioonijuhi kui turundustiimi juhiga, aga siis on vastavalt vajadusele siis üks-ühele vestlused inimestega, kui seda vaja on. Sest et noh, ma kuidagi olen vist nagu hästi teinud seda, et nii turundustiimi juht kui kommunikatsioonijuht on väga tugevad ise nagu tiimijuhtijad, et ma seal väga palju ei pea ausalt. No ma mõtlengi, et sa oled nagu leppinud kokku eesmärgid, te panete eesmärke ja siis te vaatate, kuidas te nagu nihutate. Mida ma nagu viljelen on selgelt see, et sinu tööga kaasneb teatud vastutus ja see vastutus on selline ja selle vastutusega koos sa saad ka otsustusõiguse, et noh, ei saa olla ainult otsustusõigust ega vastutust ei ole või ei saa olla vastutust, kui sul otsustusõigust ei ole. Ehk et ma väga selgelt nagu julgustan inimesi ikkagi nagu
otsustama ja võtma vastutuse. Ja ma ei tea, on hästi läinud, et... No aga kui sa nüüd meeskonda uusi inimesi peaks või oled pidanud võtma, et mida sa sealt otsid? Uudisimu. Selle valdkonna vastu või mille üleüldiselt elu vastu? Elu vastu. Turundajal peab olema, turundajal ja ka kommunikatsiooni inimesel peab olema uudisimu elu vastu, sest see on see, kus sa lõpuks saad inspiratsiooni, kus sa saad ideid, kus sa pead aru saama, kuidas nagu elu toimib. Sa ei saa muidu nagu teha seda tööd. Ja selleks, et saada aru, kuidas see elu toimib, selleks peab sul see uudisimu olema. Ja siis ma ikka otsin seda sära silmis on ju ja loomulikult siis mingeid oskusi ja otsin ka seda, et kas ta toob mingi uue väärtuse, uue oskuse tiimi, mingi uue teadmise, mis iganes, et mingi selline asi on ka ikkagi alati oluline. Kas sa ise oled jätkuvalt nagu käed mulla selles mõttes, et sa tead igat, ma ei mõtle nagu kontrollimise mõistes, aga nagu, et meil on nagu 2 versiooni, et eriti nagu läänes suurtes korporatsioonides, et sa lähed nagu strateegia tasandile ja siis sul kaob igasugune side ära, kuidas üldse digitaalmeedias mingeid asju teha või oled sa selline nagu ise tegija, käid kaasas, tead, ma olin väga pikka aega, aga peale sellist väikest osakonna sisest nagu struktuuri muudatust, ma pigem jätan sellise operatiivtegevuse ikkagi nagu nii-öelda spetsialistide teha. Et ma loomulikult olen kursis kõigega, aga kui keegi ütleks mulle täna, et Margit hakka nagu Instagrami üleval pidama, siis ma seda teha ei oskaks. Ma tunned sellest puudust ka, sellest nagu lõpuni mingit asja tegemist? Tead, ma võtan omale ise vahest vabatahtlikult mingeid projekte, mida nagu teha on ju, et mulle meeldivad sellised nagu väiksed võidud, et mulle tegelikult ei meeldi sellised pikad lohisevad projektid, mille nagu lõppu pole näha ja et mulle ikkagi need väiksed töövõidud meeldivad, et need on nagu toredad ja siis ma ikkagi võtan aeg-ajalt enda lauale ka mingi asja, mida teha ja väga paljud ikkagi need samad toetusprojektid on täna minu laual, et nendega ma nagu tegelen palju ja või püüan vähemasti hoida seal nagu kätt pulsil, et asjad jookseksid õigesti, aga seal on jah nii palju erinevaid, vaata turundus, alati inimesed küsivad, et millega sa siis päev otsa tegeled, mis su see töö on ju, või et või ka värbad, eks ju, ma ei tea, turundusspetsialisti, et siis püüad talle seletada, et mis see töö on ju, seda on nii raske seletada, sest see võib olla nagu see võib olla, ma ei tea, alates sellest, et pead mingisugustele jõulupakikestele lipsukesi siduma 2 päeva jutti, on ju, lõpetades sellega, et pead mingi suure kampaania ikkagi maast välja saama, on ju, et kõik, mis sinna vahele nagu jääb, on ju, et kõik, mis on selles nagu maja pidamises, on ju nii palju asju, on ju, sest kõik arvavad, et turundus on nagu mingi mega seksikas asi, on ju, ja mingid kampaaniad, ilusad suured billboardid ja kõik selline, aga see päris elu on ikkagi nagu väga palju pisikesi asju igapäevaselt, et ma ei tea, mingi tiim teatab, nad nüüd lähevad kuhugi ja neil on vaja nüüd mingit pusa, on ju, nüüd on vaja sinna sõnum välja mõelda, siis on vaja leida, kust me need pusad saame, kes selle kujunduse teeb, on ju, kuidas nagu mingi miljon pisikest asja, et ma naeran ikka, et ma olen seda näidet toonud, et kui ma tulin tööle või läksin tähendab tööle LHV-sse või tulin, ma ei teagi, kumba pidi siis nüüd öelda, et siis Erki Kilul tuli nagu selline tore mõte või ta oli vist juba varasemalt seda mõtet ka testinud, et tema tahaks, et LHV kontori ees oleks jääskulptuurid. Pull ja karu. Ei, nagu talvine aeg, et võiks olla nagu nii äge oleks, et LHV hakkas just vist nagu 5-aastaseks saama, on ju pank siis. Et võiks olla. Aga ta ei öelnud nagu, et tehtagu. Vaid võiks olla nagu unistas kõva häälega, on ju. Mõtlesin, davai, teeme ära siis, hakkasin siis otsima. Ja millega siis turundusjuht tegeleb? Turundusjuht tegeleb jää otsimisega, kus saada sellised jääkamakad, siis sa tegeled skulptorite leidmisega, transpordi sellele jääle, siis sa tegeled sellega, kuidas maja juures see ala kinni panna, et need skulptorid saaksid nädal aega rahulikult tööd teha. Ja siis sa seda kõike teed, on ju, ja oled, ja siis need skulptuurid saavad valmis ja näevad väga kenad välja, ja siis muidu on see ilm olnud kogu aeg nagu -10 kraadi, ja siis kui need skulptuurid valmis saavad, siis need sulavad nädal aega ära.
Aga tead, mis sa kõige kirjeldad, see on ju nagu saateprodutsent, tegelikult turundusjuht on produtsent, ta produtseerib kogu aeg mingeid asju, eks ole, ja talle antakse nagu suhteliselt sellised ülesanded, on ju, et noh, et mis mõned on täitsa võimatud ülesanded, aga sa kuidagi selle teed ära. Sa teedki ära ja noh, lõpuks ongi see, et on ju palju asju, mida sa ka ei oska teha, aga noh, oluline nagu võib-olla selle töö juures ongi see, et sa pead siis hakkama kuskilt otsast minema, noh, vaatama, keegi ikka teab, kuidas mingit, kas või seda lõiku sellest mingisugusest tööprotsessist on ju teha, et hakkad vaikselt minema ja noh, see on see sama uudishimu, et noh, väga lihtne on öelda, ma ei oska teha seda. Aga õpi. Ja mul on endal ka nagu lugematuid selliseid nagu näiteid selle kohta, kus kunagi, kus noh, praegu on hästi palju silditegijaid, aga siis ei olnud isegi nagu lihtsalt penoplastist mingisuguseid tähti ja kuidas siis seda ajada mingisugusele boksile või et noh, et kui meil ettevõtte juhil tekkis Ameerikas olles nagu tunne, et võiks Kalevile selle kommilaeva teha, eks ole, kus siis on just see Ameerika see nagu ots, eks ole, mida Euroopas üldse ei müüda ja siis seda kõike koos ajada. Et siuksed projektid, mis on täitsa nagu pealtnäha võimatud, et kuidas need kõike siin saab üldse liikuma, on ju. Kuidas sa näed seda üldse turunduse rolli, et sa just nagu ütlesid, et kellelgi on vaja pusa, on ju, teiselt küljelt sa pead nagu ise juhtima, et kas turundus on ettevõttes nagu vedav või nagu teenindav roll? Ma arvan, et see on hästi palju sõltub tegelikult sellest, et millise mandaadi sa saad juhtkonnalt. No, millist peaks otsima? Noh, peaks otsima ikkagi nagu seda vedavat rolli, et noh, vaata, turundusosakond on kindlasti selline osakond, kes nagu noh, tänu sellele, mida nad nagu teevad, nad tegelikult saavad aru, mis ümberringi toimub, on ju, ja just nagu selline, mis mitte majas sees, vaid just nagu väljapool, eks ju, et see vaade on nagu teistsugune ja võib-olla selline nagu ei ole liiga spetsiifiline, vaid on selline laiem ja inimlikum. Et jah, loomulikult on turundusosakond tegelikult nagu tugiosakond, eks ju. Näiteks personalil on vaja mingit asja verbamisele. No, sa ei saa öelda, et kuulge, me siin teeme oma kampaaniat, ei saa siin mitte midagi, on ju. Et noh, me teeme ju, noh, ma ütlengi, et seda igapäevast olmet on tegelikult väga palju, ehk et seda tugiteenuse nagu pakkumist on väga palju, aga ütleme, et ma ütleks nagu see mindset peaks olema tegelikult ikkagi selline nagu suurem või noh, selline, kuidas sa nimetasid seda, toetav või? Ei, sa ütlesid? Toetav või vedav? Jah, toetav või vedav, eks ju, et see mindset peaks olema selline, et noh, see sama ikkagi, et kui sul ikkagi tuleb mingisugune idee või sa näed, et kuidagi nagu mingi asi kuskil on õhus, et siis sa lähed, otsid maja pealt selle inimese üles ja nagu tutvustad seda ideed ja ütled, et tead, selleks nagu päris äge ära teha. Ja nii on tegelikult väga palju juhtunud ka LHV-s, on ju, et neid asju on ära tehtud, kus nii-öelda turundusel tuleb see mingisugune mõte ja võib-olla see mõte ei realiseeru päris selliselt, nagu see oli esitletud või mõeldud, aga ja võib-olla sellest tekib veel mingisugune parem mõte, on ju, või parem nagu toode, teenus või mida iganes. Et tegelikult see mindset peaks olema vedav ja ütleme, see igapäevane on siis nagu tegelikult selline toepakkumine. Jah, see on nagu selles mõttes õige, noh, ideaalses maailmas oleks see tegelikult, et sa suudaks kõikide nende osakondade sellised nagu noh, mõtted juba ennetada ja öelda, et näed personalile ütle, et kuule, tööandja bränd on nagu tähtis, me peame mõtlema sellistele asjadele ja nii edasi, on ju, ja aitama ilma, et sa noh, et istuksid seal ja ootaks, et nagu kuule, et meile enam ei saa nagu hästi nagu töötajad, et me peaks midagi tegema, on ju. Aga et samuti on tegelikult olukord, kus sa isegi, kui sa selle oled ära teinud, on väga palju miljon väikseid asju, mida sa ei olegi võimeline läbi mõtlema ja siis on tõesti, et nad pöörduvad, et sa ei ütle, et kuulge, mina olen liiga suur sellise asja jaoks, et seal sa peadki mõnes mõttes minema madalamaks ja ütled, et loomulikult sul on seda vaja, et me teeme asjad ära. Sa ütlesid, et noh, et turundus vaatab nagu laiemalt ja üldse see laius, ma saangi aru, on nagu tähtis, kui alates sellest haridusest juba, et kuidas sa üldse tarbijatest aru saad? Mida sa nagu otsid? Mis informatsiooni sa otsid, et nagu sa saad aru, millised need kliendid on? Noh, üks on ikkagi selline nagu andmepõhine lähenemine on ju, et me ju ikkagi selgelt näeme, mida kliendid teevad ja mida nad tahavad ja noh, tegelikult see sama asi, mis ma ütlesin, et noh, et võib-olla tänasel päeval ongi nagu need tootearenduse niisugused ideed tulevad pigem nagu kliendi poolt on ju. Aga tegelikult ma püüan inimestest või nendest klientidest aru saada ikkagi nagu väga nagu sellise nagu tervikpildina,
et kus need nagu mingisugused hoovused nagu ikkagi nagu liiguvad, et kuidas inimesed nagu mõtlevad, on ju, ja noh, vaata, ja noh, sa peadki nagu, miks ma ütlesin, et selle ümbritseva elu jälgimine on nagu hästi oluline, et kui kuskil ikkagi hakkab pead tõstma mingisugune, ma ei tea, mingi väga äärmuslik nagu liikumine ja selgub, et või äärmuslik mõtlemine, on ju, või mõtteviis, ja siis sa näed, et nagu väga paljud inimesed võtavad selle nagu omaks, on ju, et noh, et ühel hetkel tekib mingi kriitiline mass, kes võib hakata nagu mõjutama nagu ka kogu nagu ülejäänud massi, on ju, et noh, siis sa pead nagu vaatama, et mis see siis nagu on või kuidas sellega nagu tegeleda või kas see lõpuks lähebki kuidagi nagu üle kätte, on ju, või et noh, ma ei tea, oletame, et näiteks ühel päeval tekib mingisugune grupp inimesi, kes ütlevad, et pangad on kõik saatanast, on ju, ja kõik on väga halvasti ja üleüldse võtke nüüd kõik oma raha välja ja pange madratsi alla ja lähemegi nagu selle elu peale nagu kõik tagasi, on ju. Ja siis tekib sellele mõtteviisile nagu mingi väga palju nagu jälgijaskonda, on ju, või nagu toetajaskonda ja hakkabki, noh, põhimõtteliselt hakkab kõikidest pankadest nagu pangajooks toimuma, on ju. Sest et ühel hetkel on see mass läinud juba nii kriitiliseks, sest et noh, inimene on ju karjaloom, on ju, üks teeb ees, siis kõik 10 teeb järgi, on ju. Et siis sa pead nagu hakkama nagu mõtlema, et kuidas ma nüüd siit nagu edasi lähen või kuidas ma nüüd hakkan nagu, sa pead hakkama mingit inimgruppi tegelikult nagu ümber veenma, on ju. No ma praegu vaatan situatsiooni Valencias, see elektrikatkestus, eks ole, öeldi, et need, kellel on sularaha, need on õnnelikud, eks ole, või see riik siin ütleb, et sõjasituatsioonis on ju, peaks olema sularaha, et tegelikult nad nagu mõnes mõttes kommunikeerivad ise ka kogu aeg seda. Jaa, aga teisest küljest jälle kommunikeerivad ka seda, et tegelikult nagu offline kaardimaksed toimivad see ajal, on ju, või nagu mingisuguses äärmuslikus situatsioonis on ju, ja küll nagu mingisuguse nagu noh, summade raames ja nii edasi, aga noh, et elu ei jää nagu seisma, on ju, sest et noh, täna ikkagi noh, tagalad on ikkagi päris korralikult nagu selles kontekstis kindlustatud, on ju, ja noh, seda enam, kui sa oled nagu selle kuidas see nimetatakse siis elutähtsa teenuse osutaja, on ju, et noh, siis sul peavad need tagalad ja serverid ja kõik mingisugused nii-öelda back-up plaanid nagu olemas olema, on ju. Kuule, ütleme, kas see B2B klient on teistsugune sinu meistes, kui on tavaline klient või on klient? No tegelikult ei ole, sest et inimene on ju inimene, on ju, et ükski ettevõte ei saa ilma inimesteta eksisteerida, et noh, siis ta lihtsalt on mingi asi, on ju, ese. Ma mõtlengi, et sa nagu lähened B2B kliendile nagu jälle emotsioon, klient, jah, ta võib-olla on mingit teist asja ja suurusjärgud on teised. Ja noh, sa pead talle võib-olla, noh, sa müüd talle ka teist asja, on ju, ja ta tarbib seda asja teistmoodi kui võib-olla eraklient, on ju, aga noh, inimene on inimene, ehk et sa pead ikkagi nagu mingisuguseid asju seal jälgima nagu täpselt sama, noh, sarnaselt, on ju. Kas mingid mõõdikud on ka, mida sa iga kord oled nagu mõelnud, et need on kõige tähtsamad sinu jaoks, on ju? Noh, sulle tegelikult algul öeldi ülesene bränd, ma eeldan brändi tuntus, eks ole, ja mingid emotsioonid sellega veel. Jah, mingid, noh, kindlasti on mõõdikud, mida me jälgime, noh, olenevalt ka kampaaniast, on ju, et noh, et kui me teeme nagu brändikampaaniat, noh, siis me selgelt nagu vaatame, et kui palju meil ikkagi nagu kliente juurde tuleb, meil on olnud üks nagu mingi täiesti statistikat muutev kampaania, noh, millest saigi uus normaalsus, on ju. Tahad öelda ka, mis kampaania oli? See oli 2015, see oli enne IPO-t, noh, kampaanial oli lihtsalt niivõrd, see oli nagu selline sissejuhatav kampaania sellele IPO aastale, et tollel hetkel me teadsime, et 2016 see IPO tuleb, me veel võib-olla ei teadnud täpselt kuupäeva, aga me teadsime, et 2016 see börsile minek tuleb. Ja siis me tegime ja siis meil oli vaja nagu seda kliendi numbrit ikkagi ka kõvasti nagu üles tõsta ja siis ma tegin, võt küll, see on mu elu vist kõige korralikum brief, mida ma üldse tegin, ma vahest loen seda briefi ja mõtlen, huvitav, kes selle kirjutanud on, et jube hea brief on. Siis ei olnud chat-GPT ka. Ei, midagi ei ole, ikka kütsid ise need 6 lehekülge valmis, on ju. Et noh, tegin ikkagi väga nagu selge mingisuguse taustauuringu ja mis peaks juhtuma ja mida me mõõdame ja mida me vaatame ja siis võib-olla see kampaania sõnum, võt seal oli nagu see, et see kampaania sõnum oli lihtsalt niivõrd emotsionaalne, et see kõnetas nagu väga paljusid inimesi, ehk et selle kampaania sõnum oli, me tahame sind, me armastame sind, sinu uus pank LHV. Ja selle peale inimesed reageerisid? Ja noh, reageerisid niimoodi, et 2-kordne klientide juurdevool versus nagu muidu, ehk et põhimõtteliselt 200% nagu klientide juurdevool rohkem ja noh, siis kui ma isegi nagu natuke mõtlesin, et oi, aga nüüd kui kampaania saab läbi või noh, vähemalt kuu pärast kampaaniat, see number kukub nagu kuhugi tagasi, et ei kukkunud ja saigi sellest uus statistiline normaalsus. Ja midagi ei lubanud ära mingisugust X väikest protsenti laenust ja? Ei. Lihtsalt emotsionaalne sõnum, et sa oled oodatud. Jah, sa oled oodatud, et me tõesti tahame sind ja me armastame sind.
ja väga hästi töötas. Suurepärane. Kuule, lõpetuseks ma küsin loomulikult tehisintellekti kohta, et kuidas see sinu lauale on nüüd jõudnud, kas ta on jõudnud ja kas sa kasutad kommunikatsioonis ka seda juba? Jaa, ikka kasutame, et noh, ta ikkagi mingis kohas aitab sul kuskilt kännu tagant ära või noh, just nagu mis puudutab ikkagi nagu tekstiloomet on ju ja noh, ütleme täna sellises kujunduses on ta veel ikkagi nagu nõrk, aga ütleme tekstichatid on täna või tekstichat GPT on ikkagi täna nagu väga palju, isegi siin mõne kuuga nagu arenenud ja on ikkagi väga palju targemaks läinud, aga noh, üldises plaanis niisugune filosoofiline võib-olla vaade on nagu see, et kui siin kõik nagu tehisintellekti peale läheb, noh, ma rääkisin sellest meta juhtumist on ju, et noh, et siis noh, ühel hetkel ikkagi nagu on küsimus või sa küsisid, et kas me teeme nagu oma sündmusi nagu inimestele või nagu virtuaalselt, et noh, et noh, kas me ikkagi nagu tahame seda kõike ja kui räägitakse nagu ka võib-olla sellest et noh, nii palju ajaressurssi ikkagi vabaneb on ju ja kui ajaressurssi vabaneb, siis ka inimressurssi vabaneb on ju, siis ma küsin, et noh, mida selle ajaressursi ja inimressursiga siis nagu peale hakatakse kõigega on ju, mis nagu kõik vabaneb. Et kuhu me siis nagu pikas plaanis nagu jõuame sellega, aga see, et ta mingid töölõike täna efektiivsemaks teeb, see on nagu fakt. Et ta nagu kuskil kohas aitab ikkagi nagu väga palju kaasa ja ma kujutan ette mingisuguste andmete töötlemisel ja sellisel asjal on ta ikkagi täna väga vajalik tööriist. No, suurepärane lõpetus meie vestlusele, et aitäh, et sa üldse leidsid aega siia ja me saime su laua taha. Me kutsusime sind siia laua taha, nüüd see on juba suur asi. Aga et väga palju põnevaid mõtteid ja kindlasti teistele ka mõtlemise ainet, et aitäh tulemast. Aitäh kutsumast ja kõigile kena kevadet. Ja kutsume üles ka teisi episoodi kuulama ja vaatama, et järgmise korrani siis.